Суна дӀа цу юкъахь далла иза. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху веана волу ХузаӀат тайпан шайца иштта стаг вийна, Къурайши тайпано Хьарамера хьаьжцӀийн хьурмата дохийна, орца доьхуш стаг веанчунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша жоп делла хьуна, хьан дехар тӀеэцна хьуна, аьлла. Хабар дахьийтира цо. Хабар дара кхин. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавахийтинера иза. ТӀаккха пайхамар хӀинца кху дан воллу ца хууш, хьийзаш бара Къурайши тайпа. ТӀаккха цигахь хилларш, лелларш ца деш. Дийцира вай Абу Суфьяна и барт бохийна, цунах хӀун хилла хьажа, Мадинате вар, и барт тӀечӀагӀбан, Мадинате вар, уьш хӀинца бага болабеллера. ТӀаккха пайхамар кхузахь динарг барт бохийна, аша бохийна барт аьлла. ДӀахӀиттина латто, дозанаш лардеш латто эскар дац. ТӀаккха хӀинца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ницкъ хьалхачул а чӀогӀа буй, и дерриге ма дай. Цунах гуттар а хьере хилла Ӏаш ду Къурайши тайпа, шаьш хӀун дан деза ца хууш. ТӀаккха цунах ладоьгӀуш, Къурайши тайпа, иштта, аренаш кхуза догӀуш эскар ду дац ладоьгӀуш, Абу Суфьян ша цхьаьна ара а вуьйлуш, иштта дӀалаьтташ ду-кх хьал. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и церан хьере хилар кхин а царна тӀечӀагӀдеш, уьш кхин а хьере беш, пайхамара вай дийцина долу, догӀу кхечахьана тӀелатар дан, шен тӀемалой бохуьйту, асхьабаш бохуьйту. Пайхамар цхьана хӀуманна кечлуш вуй, и гуш ду, и хаьа, тӀаккха хӀун дан бохку ца хууш Ӏаш болу, хӀокхо бахийтина кхечахьана тӀелатар дича, кхуьнан хилла хӀара-м аьлла ойланаш дӀахьовзо. Уьш цӀа а кхачале, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра до асхьабашка, кечло новкъа догӀу. Мича новкъа ду, буьйцуш бац некъ хӀинца. Абу Бакр сихлой чу вогӀу, Ӏайшат йолчу, Ӏайшат сиха хӀумаш вовшахтухуш, кечлуш йолуш йолуш, хӀун боху пайхамар? Кечло боху, мича новкъа долуш ду. Бу эцна ца хаьа, мича долуш ду ца хаьа. ХӀусамнанна а хууш дац. Цуьнга я уггар уллера волу асхьаб Абу Бакр, цуьнан цхьанна дега цхьа хӀума дац, цхьа дош дац, доккхуш, дуьйцуш. Кечло новкъа долуш ду, аьлла, кечам бу-кх. Цу кечамца уьш новкъа бовлу, тӀаккха важа бахийтинарш цӀа кхаьчча шовш бухахь бац, тӀаккха сиха хохкий уьш хьан тӀехь кхуьу, тӀаккха новкъа бевлча, тӀаккха хоуьйту пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макке чу доьлхуш хилар, цига тӀелатар дан доьлхуш хилар. ТӀаккха оццул къайлаха долу и дара, Хьатиба дахьийтинчу кехатехь гучудоккхуш дерг я вукхарна довзуьйтуш дерг. ТӀаккха цуьнах дерг и дийцира вай Хьатиб агӀонах дерг. Иштта дӀа новкъа волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца Макке агӀор, мархий баттахь дара иза, марха долуш пайхамара, цуьнан асхьабаший. ХӀинца и хьан вийна, хӀинца шайн барт кел баккхеча, хӀинца лелийна цо, цул хьалха ойла ца йинера царна, барт бухург а бу, тӀаккха йо. Цхьа сихбелла цхьа дина дара цара. Цунна хӀуманна хӀинца и барт беха а бехана, цунна иштта цхьа шайна агӀор цхьа кегаре хургба аьлла, цунна ойла ца йинера цара. Хац, Ойла ца йина, я сихбелла, я муха хилехь коьртаг, вайна коьртаг дина яра цара. Муха дина кхин цунах ца. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кечло олий. Иштта новкъа волуш Пайхамар доӀа доккху: اللهم خذ العيون والأخبار عن قريش حتى نبغتها في بلادها. Олий. Я АллахӀ, церан бӀаьрг а, церан тӀе боьдуш болу хаамаш а дӀаэца ахь, ма кхетийта ахь церан бӀаьрг а, я царна тӀе хаам ма кхачийта ахьа, къурайши тайпана, цӀеххьана тхо цига царна тӀе хӀитталц. ЦӀеххьана царна чу хӀитталц, царна хьалхе дуьйна хаа ма хаийтахь аьлла. Вай тохара дийцина долу, цаца жехӀил нахана иштта дина дацара пайхамар бохуш дерг, иза ша ма-дарра иштта билгалдаьккхина ду. Пайхамар доӀа а динера. Церан бӀаьрса а дӀаэца ахь, церан тӀе боьду хаам сацабе ахьа, тхо царна, حتى نبغتها في بلادها, цу Макки чохь тхо царна цӀеххьана тӀе хӀитталц, царна ма кхачийтахь цхьа а хаам тхох лаьцна дӀа. اللهم خذ العيون والأخبار عن قريش حتى نبغتها في بلادها. Я АллахӀ, церан бӀаьрса, царна тӀе боьду хаам сацабе ахь, церан бӀаьрса дӀаэца ахь, тхо цу махка, цу Макки чохь цӀеххьана царна тӀе хӀитталц. Царна хаа ма далийтахь, хаа ма хаийтахь, хабар ма кхачийтахь тхох лаьцна. Царна тӀе. Ду де. Кеха дахьийталахь дина ду, я? Ду де, новкъа болуш шен кечам бинчул тӀаьхьа. ТӀаккха. Иштта, дӀа новкъа волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха долуш, мархий баттахь, берриге асхьабий марха долуш, тӀаккха Макка дӀабоьду новкъа цхьанхьа, Макка дӀа а кхачале, цхьана соьца чохьа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, довха де ду, тӀаккха новкъахой бу, хала ду, гӀум-аренашкахь бу, марха ду, дац пайхамаре олий, асхьабашна юкъа къовсам эр дац цунах, иштта цхьаболчарна марха ду цуьнан олий хета, вукхарна дац цуьнан марха олий хабар долало. ТӀаккха пайхамар хӀусамнана Маймунат чӀогӀа хьекъалца, хьикматаца, гӀиллакх я оьздангалла агӀо ларъеш, цо хӀокхахь дуй, даций хабарш ду цуьнан хезаш. Цо кечйо кӀудал чохьа шура йохьуьйту-кх пайхамаран тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и эмкал тӀехь лаьтташ волуша. Дац, хӀара-м цул тӀаьхьа ду. ХӀара Ӏарафатехь волчу хенахь ду. КӀудал йохьуьйтий, цунна пайхамар и хьа а оьций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀамолий, цуьнан марха ца хилар билгалдолуш. Ткъа кхузахьа марха долуш новкъа бевлла уьш, юха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха даста аьлла, омра до асхьабаша. ТӀаккха цига хилла ду, до цхьацца даьхкина долу хьадисаш, дочеран марха ду, марха долуш кхетам чуьра охьавоьжна ву аьллачу хенахьа, уьш Ӏеса нах бу аьлла пайхамар аьлларг. Пайхамар омра динера марха даста аьлла. ТӀаккха цо даста аьллашехь, цо омра динашехь, омра кхочуш ца деш, марха ца даьстинчарна царна аьлла дара пайхамар иза, Ӏеса нах бу уьш аьлла. Цу тӀера схьа а лаьцна боху цхьаболчу Ӏелимнаха, цу тӀера схьа а эцна боху цхьаболчу Ӏелимнаха, делкъа цу хьадисера схьа а эцна, новкъа волуш марха кхабар хьарам ду, мегаш дац бохуш дерг. Амма кхидолу хьадисашца вовшахтоьхча вайн билгалдолу, и мегаш хилар, пайхамар кхузахь муха аьлла дара иза, кхузахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хала долуш и марха кхаьбна, кхетам чуьра валлал хьоле ваьлла и марха кхаьбначарна. ТӀаккха и даста марха аьлла пайхамар омра динашехь, даста ца доцчу и марха кхетам чуьра ваьлла эгначарна, царна аьлла дара, уьш Ӏеса нах бу аьлла. шайга бохург ховш ца дина цара аьлла. Церан хьокъехь долу хьадис дара иза, ахь ша даьккхича деккъа пайхамар и марха, цунна хьалхара дийцар ца хьош деккъа хьадис ша даьккхича, новкъа волуш марха кхаьбчун хьокъехь цо Ӏеса ву аьлча санна нисло иза. Вай алар бахьана шен цул хьалха яра. И кхузза хилла хьал дара иза доцца аьлча. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархаца новкъа а бовлий, цул тӀаьхьа марха досту цара, цул тӀаьхьа и ХьатӀиби дийцар хилларг лелларг иза лела цига, цул тӀаьхьа дӀабоьлхуш новкъахьа пайхамар ден ваша Ӏаббас дуьхьал кхета. Макки чуьра хьавогӀуш. Ийман диллина, ши берриге доьзал царний хӀиджрат деш пайхамарна тӀе вогӀуш. Пайхамар хӀу арадаьккхина вогӀуш ву, я новкъа ваьлла вогӀуш ву, вац ма ца хаьа, важа ийман диллина волуш Макки чохь, хӀиджрат даза Макки чохь сецна чехка вара. ТӀаккха тӀаьхьара шен сацам а хуьлий, хӀиджрат деш, пайхамар тӀе ваха веза ша аьлла. И новкъа ваьллачу хенахь, я пайхамар новкъа ваьллачу хенахь нисло вукхун новкъа валара. ТӀаккха новкъахь дуьхьал кхета кхуьш вовший, Ӏаббас иштта, пайхамар иштта Макки чу вогӀуш, вовшаш шен доьзалца хӀиджрат деш Мадинате воьдуш волуш. ТӀаккха цаьрца царний хьан юхаверзий, Ӏаббас юханехьа Макки чу хьаверза. ТӀаккха Маккана цхьа мелла герга баханчу хенахьа, пайхамар шен тӀам хӀилла лелоша, шен говзаллица пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра до, хӀоранга а цӀе латае олий. Буьйсанна, са дӀа охьакхуьйсинчу хенахь Маккан герга хилла, хьал дукха дика кхеташ ву пайхамар, вуьш ладоьгӀуш Ӏаш буй. Вуьш аренца буьйсанна хӀун ду хьожуш, ара буьйш Маккара ара хьал ладоьгӀуш буй, хӀорш хӀинца Маккан герга хилла. ХӀинца цигахь хӀун ду ца хьовш вуьш Ӏийр баций кхеташ ду. ХӀинца тӀаккха шаьш мел учӀа юкъуш алах царна тӀе гӀиттиний шаьш. ХӀинца уьш кхин кечам бахана яц, хӀинца царна хиъча, хӀинца хӀорш берте кхаьчна Макке. Берте кхаьчча хенахь ду. ТӀаккха пайхамар буьйсанна са дӀа соьцинчу хенахьа, цӀе латае, цӀераш латае шен гӀуллакхан вохвала, шен цхьаъ етта, масне, хӀуманна хьайн серло яккха, эрна арахь ма вай гӀамарнашкахь. И цӀе дуккха тӀе а гуллой, цхьацца юкъахь латош ца деш, хӀораммо шен-шен цӀераш алссам хилийта дӀасадаржа, аренаш мел ю дӀасадаржий, алссам цӀераш латае, 10 000 цӀе латайо цигахь. ТӀаккха нисса Абу Суфьян гӀуллакх цига. Еша. Нисса Абу Суфьян гӀуллакх шен ши накъост царна араваьлла ладоьгӀуш. Буьйсанна араваьлла, Макки гондӀа хӀун ду, цхьаъ шайн хьал девзаш ду, кхераме дуй, тӀаккха хӀара коьртачех ма вай, чохь вижина Ӏа йиш йолчех вац, эланашах цхьаъ ма ву. ТӀаккха ладегӀа аравала, ладегӀа дезаш хьал ду-кх, догахь тӀе ца эцна, пайхамар тӀе ца эцна хьавеана ма вай. ХӀинца тӀаккха тӀам говзалла, и буьйсанна хьан тӀехӀиттар, буьйсанна хьан чудар эскар иштта хуьлуш ма дай. Ткъа иштта буьйсанна ма дуй те, Маккан гондӀа тӀегӀерташ олий, Маккан гондӀа шайн арабовлий ладугӀуш Ӏаш. Иштта араволу Абу Суфьян шен шина накъоста царний аса буьйсанна. ТӀаккха цу буьйсанна Ӏаббас араволу, хӀорш цига соьцуш болуша, Маккан хӀорш гуттар гергахь бу. Ӏаббаса пайхамар бӀаьрза тӀе а хуий, араволу, Макки чу хабар эцна ваха везара ша олий. ХӀинца хӀара эскар Макки чу тӀехӀоттахь ма, Макка дӀашарйийр ю. ХӀинца пайхамар хӀинца хӀун дан воалл, цо пайхамар къинтӀера вер ву, хӀун хир ду, вуьш летар бу, хӀинца хиндерг хууш ма дац и кхуза, амма эскар доккха эскар ду, и къаьхьа де ду. Иза буьйсанна кхин музик буй? АхӀа. Буьйсанна уьш соьцуца, соьцучул тӀаьхьа буьйсанна хӀокхо сацам хуьлу, Макки чу ван хаам бан беза ша. ХӀара хаам ма ХьатӀибс бина болу хаам бан гӀерташ вац, хӀара хӀинца уьш чу багӀа, хӀара эскар чу кхачахьама, шу дӀашардийр долуш ду, уьш чу кхачале, иштта куьг кховдо, маршонан куьг кховдо, дуьхьал гӀо пайхамарна аьлла. Пайхамар дукха доккха эскарца вогӀуш ву шуна, хьан дуьхьал гӀой, машаран куьг кховдаде цуьнга, тӀаккха цо къобалдан там бу, хьан чу кхачахь цо дӀашардийр ду шу, аьлла вогӀуш ву Ӏаббас. ТӀаккха иза пайхамар бӀаьрза хиъна ара волу. Пайхамариг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вист а хилла шен бакъо яьккхина. Иштта цхьа вист хилла аьлла, ша хӀинца иштта дешнаш ца гина суна, ну, къайлаха ца хилла дац кхин. Цуьнгара бӀаьрза гӀертар къайлаха да, вуьшта, я хьан веанчу хенахь до хьатӀа бихилла ду, иштта цец волуш хӀума дац цигахь, хууш, иштта сурт ду-кх цигахь дерг. Ша цу кепара дешнаш ца гина суна. Ша тӀаккха и цигахь важа и ша элира, цу цӀеххьана тӀе хӀоттара, цунна Ӏалашо и цӀий ца Ӏийна да, и нах ца бай, и хилла дела, цунна тӀаккха. ХӀинца хӀокху де гу долуш, хӀинца дӀакхаьчча бевлла бу. Макке нис чу бевллачхьана, Макке бертахь болуш. ХӀинца и кхерам ша берг дӀабаьлла, хӀинца хӀорш вуьш цхьа кечам бан цхьа дан кхуьур болуш бац. ХӀинца кхин хӀокхахь кхин. ТӀаккха и уьш керист балахь, тӀаккха и Ӏалашо ца хилла церан уьш, и цӀийш Ӏийна байар уьш. КӀезиг бахьа байар. И ца хилар совнаха, и деккъа хӀинца вай эр долу, я сих-сиха олуш долу, цхьа хӀума олуш, и пайхамар ма хилли олуш дерг, и деккъа цхьана пайхамаре Ӏалашо ца хилла. Деккъа цхьа пайхамар ца хилла, и кхетам берг кхунна гонаха беш, и цхьа нах дац вай, цхьа гергара нах дац вай, юкъахь бохуш долу кхетамаш бац, и кхетамаш хилла. Догга вай тохур муха дийцира пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и го бинчу хенахьа, царна юучух, молчух, ялор, яхийтар дерриге, цара дӀахадийна хӀума йохка, эцар дерриге, царна вовцунах бойкот ю иза. Йина уьш охьаховшийначу хенахьа цхьана, хӀун дара, догӀу керстанийн элано аьлларг. Вай гергарлонаш ма дай вайна юкъахь. Цхьа гергарлонаш ма ду, оццул пайда боцчу мукъане ма довли вай. Цхьа адамалла, цхьа гӀиллакхаш ма дай вай. Иштта хӀуманаш и керста агӀор болчеран а цхьаьна хилла, уьш бусулбачеран а хилла, керста агӀор болчеран а хилла. ХӀинца, масала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат динчул тӀаьхьа цуьнан йоӀарий Макка чохь хилла. Цхьа да царна тӀе ца кхевдина. Цхьана дас церан пӀелг ца Ӏоьттина. Цхьа цул тӀаьхьа ийман диллина цо. Цо иштта цхьана цунна и бахьанец цхьа кхерамаллица. Пайхамар йоӀ Зайнаб хьайогӀуш хенахь цуьнан мелла а хӀуманаш хиллера. ХӀунда тӀекхевдина, цхьа дӀайигна, йиттина, я хьийза, цхьа цу кепара долу хӀума хила ца хиллера. Пайхамар уггар воккха мостагӀа и вен арадаьлла, бӀаь кхайкхийна эмкал ша дерриге доллушехьа, пайхамар йоӀарий Макки чохь бу, марехь бу уьш, керстачаьргахь бу уьш, ФатӀима йоцург бу марехь. Ну, цхьа хӀума, царна цхьа кхерам а ца хилла цу хенахь. Кхетий, и керста балахьа, и цхьа стогал зударшна тӀекхийдар ца хилар, чуьрчарна тӀекхийдар ца хилар, и хӀуманаш хилла стаг, масала, хӀижрат дина дӀавоьдуш вуй, цунна шайн довх леладо-кх дуьхьал хӀутту. ДӀавоьдуш вуй, ву, хьавал, вӀаяккхал тӀера, киснар, тӀе хӀугӀург олий, чӀана а воккхий, дӀахьажош хилла-кх, цу стагаца хилла-кх дов. А шу кӀант дӀавахана, хьан дуьйла хӀинца къанделла да-нана, шу кех далий, шу ара далий, и пайда боцу хӀуманаш ца лелийна-кх Абу ЖахӀлара. Абу ЖахӀлара и пайда боцу хӀуманаш ца лелийна-кх. Зударий, зударийнаш тӀе ца кхийдина. Иштта важа дийцар а девзаш ду-кх вайна. Чу эккхий, аьллачу хенахь Абу ЖахӀло лерг тӀара тохар. ХӀу зударшна юкъе чу эккха бахахь шен. Пайхамар волчу. Пайхамар вен гӀерташ, неӀаре хӀиттина Ӏаш дац шу, чу лелхина йист яккхий вай аьлча, тӀара тоьхна Ӏункар хӀоттийна цо шен накъост, шен эскархо. И къамел дохьа дехьа, оцу пайда боцу стаг хетон ша. Муха нехан чу, чохь зударий болуш, чу эккхар ву ша. Араваьллачхьана, сайн дов къастор ду ас, араваьллачхьана. Зударшна юкъе йолу, зударшка мохьаре хьоькхуьйтуш, чу муха эккхар ву ша, ахьа хӀун дуьйцу? Керста боллушехь стогал, яхь, доьналла боху хӀуманаш ду, уьш хилла тахана дӀадевлла долу нахе. ТӀаккха иштта и хӀуманаш дӀа а схьа, хьо бусулбачеран керста баллахь, вовшийн леттехь, вовшийн ша дерриге далахьа, ну, тӀера цӀока яккха ца яккхича мегар ма дай, цхьа некъ бита агӀо ма яй хӀумангахь. Цхьа агӀо иштта хилла. Цу керстачеран хӀокху агӀор схьа, хӀокхеран цу агӀор дӀа. Леттачу хенахь буьрса латахь, мостагӀа мила ву хаахь, и ша дерриге доллушехь, амма и шен меттигаш, шен маьӀна долуш хилла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Ӏаббас, пайхамаре бӀаьрза а хиъна, воьду, цу буьйсанна ара волу, Макки чу и хаам эцна хӀорш. ТӀебаьхкича волий дара кхо кханенца, Макки чуьра ара а бевлла. Хьан пайхамар хьан тӀебаьхкича, маршонан куьг кховдийча, пайхамар тӀе оьцур дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма хӀинца хӀорш тӀехӀиттахь ма, хӀокхахь цхьа а кӀелхьарбовла агӀо бац церан. КӀелхьарбовла агӀо богу ду, пайхамар хӀун дийр ду, хӀун дагахь ву ца хаьа, амма цига латар долу, хӀокхара дӀашарбийр бу, хӀара доккха эскар ду догӀуш дерг, и ду Ӏаббасан гуш дерг. ТӀаккха сагатдеш вара, мелла а цӀий ца Ӏийна агӀо, я кӀезиг Ӏийнар долу агӀо хӀур дара теша аьлла. Воьдуш ву. ТӀаккха иштта воьдуш волуш, нийса цу юкъана ара ваьлла Абу Суфьян хуьлу шен шина накъостаца, Макке гондахь хӀун ду теша аьлла. ДӀахӀоьттина, латийна цӀераш, ерриге бӀаьрго ма-лоццу ара 10 000 цӀе латийна ахь. Ойла е, мел йоккха меттиг дӀалаца еза цо. 10 000 цӀе къаьхьа де ду-кх, Ӏадийна Абу Суфьян. Кхуьнца волу важа шиъ. ТӀаккха шаьш долийнарг, шайн дерг девзаш ма бай, до тайпанара стаг ма винера йоккхара. ТӀаккха вукхо олу Абу Суфьяне, ХузаӀат тайпа ду, шайн болх бан, шайн чӀир цӀа ерзо баьхкина, и хир ду аьлла. ХӀокхара вийна стаг церан стаг ма вай тӀаккха. Уьш ши беккхи мила хир ву вайна иштта дов эцна ву. Абу Суфьян, тӀеман генерал ша верг ма вай. Абу Суфьян бац дера ХузаӀат тайпа шу дийцо. ХузаӀат тайпа оццул, хӀокхул доккха эскар ма дац ХузаӀат тайпане, я оццул де долуш ма дац ХузаӀат тайпа. И билггал дац ХузаӀат тайпа. Къарул Ӏаьржа буьйса ю, хӀокхарна геннара дӀагуш цӀераш ю, хӀинца хӀорш латийна цӀераш ю, а хӀорш лаьцна йолу меттиг къарул Ӏаьржа ма ю, ара тогаш ма дац и. ТӀаккха мел дехьаш схьавогӀу Ӏаббасан хеза и къамел, и аз девзий, хӀокхо мохь туху Ӏаббасо, хьайнех вуй хьо олий. ТӀаккха хӀокхо хьайнех вуй хьо аьлла мохь тоьхча, кхуьнан аз девзий, Абу Суфьяна а олу, хьайнех хьо вац иза олий. ХӀан, ву олий. ТӀетоьдий, вистхила хӀун ду хӀокху доллург? Вукхунна ма ца Ӏаббаса хӀижрат дан араваьлла цига лелаш пайхамарна тӀекхаьчча вогӀуш вуй. Иштта хӀорш, хӀун эскар, хӀун ду, мила ду? Аьлча Ӏаббаса олу, дац цхьа ХузаӀат, дац цхьа, дац, пайхамар ву вогӀуш верг олий. Муха пайхамар ву? ХӀара къаьхьа де далош вогӀуш верг, хӀа, пайхамар ву. ТӀаккха хӀун аьлла хета хьуна, Ӏаббас? Пайхамаран деваша ма вай Ӏаббас. ХӀун аьлла хета хьуна хӀинца тӀаккха? Ӏаббаса боху, ца хаьа хӀун аьлла хета-м. Хьуна тӀекхача хьан корта дӀатосур долуш, далуш-м бу уьш. Хьан корта-м билггал дӀатосур болуш бу хьуна тӀекхачахь-м. Кхин хӀун аьлла хета-м, кхин агӀо бан бац. ТӀаккха хӀун де ша? Хьан волуш шен царний тӀе хаий, ша пайхамарна тӀе вуьгу хьо, ша тешам белла, пайхамарна тӀе вуьгу хьо, волу. Хьалаволий, кхуьнан царна дӀавоьду, хӀинца юхабирзинарш эскар хьайн юкъа бохуш бой, и охьахийшина цу эскарна тӀехӀоттийна пайхамар Ӏумар-Хаттаб ву. Буьйсина и цӀераш, и хӀума дерриге хьош хилар де аьлла. ТӀаккха кхечу арахьара хьайн юкъа вогӀуш стаг гуш я хьаллелхи дӀахьовсу, шайн хӀоранна шайн-шайн тӀе кхочуш-кхочуш беха дӀанекъ бан беза и 10 000 латийна цӀера юкъа йогӀу пайхамар цхьана волчу тӀекхача. ТӀаккха дӀахьаллелха, пайхамар бӀаьрза евза, тӀаккха цу тӀехь верг пайхамар деваша Ӏаббаса вевза, пайхамар бӀаьрза ю, цуьнан деваша Ӏаббаса ву, олий, кхин тӀехьа волчун кхин терго ца йо-кх цара. Иштта тӀехвуьйлу-кх иза масийтта хьалаэккха, хӀара мила ву вогӀу олий, иштта хӀара ву олий, дӀа тӀехвуьйлуш, хьан юкъа вогӀуш пайхамарна хьан тӀекхочуш волуша, тӀаьххьара тӀаккха Ӏумарна тӀекхочуш. Ӏумар хьалаоьху, Ӏумарса Далла хастам бай, алхьамдулиллахӀ, олий. Цхьа а бина барт боцуш, хьегна къа а доцуш, хьо Делан мостагӀа тхуна хьавелча Далла бу хастам, олий, хьавоьлла хӀинца, олий. Ӏумар дӀахьоду шен тур доккхий. Ӏумар вевзаш волу Ӏаббаса дӀахьоду, шен бӀаьрзера охьа а оьккхий, дукха сиха пайхамар волчу четар чу эккха. ХӀара Ӏумарал а хьалхавала дӀахьодий, и шен вевзаш лаьтташехь охьа а оьккхий Ӏаббаса дӀахьодий, вен миги ала, хӀокхахь кхин хатта, кхин жоп яха цхьа хӀума дан ма дац хьежавеш, корта Ӏаббасех алар бен. ТӀаккха и Ӏумар дӀакхачахь, и хир дуй хууш, Ӏаббаса и шен вуьжа лаьцначохь бӀаьрзара охьаоьккхий, и Абу Суфьян уьйтий, пайхамаран тӀехьодда, Ӏаббас хьалха чу оьккху пайхамарна, ша тешам белла хьуна Абу Суфьяна, собар делахь цкъа а олий. Ӏумар хьан чу оьккху тӀаьхьа, и Делан мостагӀа корта дӀатаса туба ло шена олий. ТӀаккха Ӏаббаса, хӀан-хӀа, элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тешам белла цуьнан. Цкъа собар де, сиха ма ло, бохуш. ХӀара дуьйцуш воллу, хӀан-хӀа, лахьа ца лахьа шега корта дӀатасийта цуьнан бохуш, Ӏумар чуьра ваьлла. ТӀаккха цо Ӏумарс юха-юха дуьйцуш, юха-юха и пурба доьхуш, дукха ирвелла, тур даьккхина цуьнан дас хьийзаш, цуьнан оьгӀазло, цуьнан сихвалар, и хьал гой Ӏаббаса къамел дан а ца вуьтуш. ХӀан-хӀа, корта дӀатасийта шега, пурба ло шена пайхамаре, и пурба доьхуш, цо и дукха чуьра ваьлла хьийзаш Ӏаббас тӀаьхьара оьгӀазвоьдий олу, ва тӀехьа Ӏумар цкъа собар дехьа олий. И хьайн тайпан, Ӏадий тайпанах и валахьара лелор ма дацара ахь хӀара олий. Пайхамарна хьалха до и дерриге, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Ӏадий тайпанах валахьара тӀаккха бохур ма дацара, ахь тӀаккха хьоьзур ма вацара хьо, оццул чӀогӀа и ве. ХӀара до Ӏабду-Манаф тайпанах волун дела лелош ма ду ахь иза, тӀаккха хӀокхеран гаранах ву иза. ХӀокхеран, Ӏаббасера, пайхамарера, пайхамар девешин кӀант ма вай иза. Ӏаббас, Ӏумара кхин гара ду, тайпан тукхам цхьаъ далахь. И хьайн гаранах валахьара лелор дацара ахь иза, Ӏа тӀехьа олу. Ӏумаран и жимма дагах кхета Ӏумарс олу, иштта дика ца боху ахь, Ӏаббас олий. Хьуна, валлахӀи, ахь ийман дуьллийла чӀогӀа ма лиънера шена, шен дас Хаттабо ийман диллийлачул а. Ахь ийман диллийла, Ӏаббас, оццул чӀогӀа лиъна вара хьуна со, сайн дас ийман диллина ца хилийта, цуьнан дас дилла а ца диллинера ийман. И цо ийман диллар я ахь ийман диллар сайна хьалха кховдийча, и ахь ийман диллина хуьлуьйтур долуш, оццул чӀогӀа ахь ийман дилла лиъна ву хьуна со. Хьо Ӏадий воццушехь тайпана, цу гаранара хьо воццушехь, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь ийман дилла чӀогӀа лаьан дела. Цуьнан моццул чӀогӀа лаьа ахь ийман дилла, и хууш, цуьнан бӀаьрго буза лууш, и ахь ийман дилла лиъна ву хьуна со, сайн дас дуьллучул а чӀогӀа. Ма дийца иштта хьашт доцург, олу Ӏумарс. Иза чӀогӀа тамашийна цу асхьабийн пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла долу гӀиллакхаш, и пайхамар царна муха везаш хилла, и везар церан цӀийх дӀа муха доьлла, церан пхенаш чухула муха лелаш хилла, уьш хӀун нах хилла, вай хьекъалшка сурт ца хӀотталуш, адамаш уьш хилар билгалдолу вайна, и санна долчух. Шен Делал а хьалха нехан стаг, шен тайпа, шен гаранах воцуш волу стаг хӀунда воккхуш ву Ӏумарса, цо ийман диллар, валлахӀи, ахь ийман диллийла чӀогӀа ма лаьа шена аьлла. Ваккхар бахьана хӀун дара? Пайхамаран чӀогӀа, пайхамаран ахь ийман дилла моццул чӀогӀа цуьнан лаьа гинера шена, цундела и цуьнан луург, цуьнан бӀаьрг буза, цуьнан бӀаьрг буза, ахь ийман дилла лиъна ма вара ша, шен дас дуьллучул а чӀогӀа. Ахь цу хьоле дӀа а вахана, и сурт хьайна хӀоттийна, и хьайна тӀехь ахь дуьстича бен дика хетар вац цу хӀуманах. Хьан да керста валахь, хаьа хьуна даиман йолу жуьжгӀат чохь билггал иза вуй. ТӀаккха кхин цкъа хьалавала аьтто боцуш йолчу жуьжгӀатенехь иза вуй хаьа хьуна билггал. ТӀаккха оцу кепара долчу хьолан юкъе и хьайн да цига хилийта а, цул а коьртох ду хьуна пайхамар бӀаьрг бузар ду. Оццул везара царна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул чӀогӀа дара церан пайхамарца долу марзо, цуьнца болу безам. А иза деккъа цхьа Ӏумаре иштта цхьа багардевлла дешнаш дацара уьш. Бакъ, харц аьлла, багардевлла дешнаш дацара уьш. Цхьа Ӏумар вацара и цу тайпа. Доггахь юххьуш Макки чу дӀа а кхаьчна, цига тобанашкахь ийман дуьллуш, нах хьан тӀе а оьхуш, цара Бусалба дине оьхучу хенахь, Абу Бакар да вогӀу, къанвелла воккха стаг, хӀорш хӀижрат деш дӀабоьлхучу хенахь вара и бӀаьрзе а волуш воккха стаг. И къанвелла воккха стаг долу стигалара мархаш санна аьлла, дуьйцу хьадисехь. КӀай маж йолуш, кӀай кортаца, оццул къанвелла, и воккха стаг валош, пайхамар, Абу Бакар вогӀу пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ша тӀевеача, цо шен куьг пайхамар куьйга а диллина, цо ийман дуьллучу хенахь, Абу Бакар воьлху. Ткъа хӀунда воьлху, хӀун хилла? Абу Бакарс олу: «Валлахи, шен дена хьалха. Валлахи, хӀай Делан элча, хӀинца и хьан кара куьг делларг, хӀара шен да ца хилийта, хьан деваша Абу ТӀалиб хилуьйтур ма вара ша», олу. Пайхамаран маццул чӀогӀа лаьара Абу ТӀалибе ийман диллийта гӀерташ, цунна юха-юха дуьйцуш, цуьнан лерехь, тӀаьххьара цуьнан са хьаладаллалц, цуьнца ваьллира-кх иза. Оццул чӀогӀа пайхамаран лиъна долу цуьнга ийман диллийта, хӀинца сан ден метта сан да ца хуьлуьйтуш, и хьан деваша хуьлуьйтур ма вара ас. И веллира и хӀокхахь ийман диллинарг. И хьан бӀаьрг бузар, и чӀогӀа ваха дара суна сайн хӀуманал а, сайн чуьрчул а, сайн дегӀаца долчул а. И дара Ӏумар аьлларг пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Валлахи, массо а хӀуманал а чӀогӀа дукха ваха ма веза шена хьо, шен дегӀ доцучул. Шен дегӀ дӀадаьккхича, кхидӀа массо а хӀуманал а чӀогӀа ваха ма веза шена хьо», аьлча. Ӏумар, пайхамаре, пайхамар элира: «ХӀан-хӀа, Ӏумар, иштта кхочуш хуьлуш дац иза». Хьайн дегӀал а чӀогӀа веза везаш ву хьуна ша дукха. ТӀаккха цу белхан ойла йина, цуьнан сурт хӀоттийна цигарчу хьолах кхетна Ӏумара, тӀаккха хьоллехь олу: «Валлахи, хӀинца шена шен дегӀал а чӀогӀа дукха ваха ма веза». Цига аьлла цо, цига цхьа хан яьлла. Шен дегӀал а чӀогӀа дукха ваха ма веза шена хьо хӀинца, хӀай Делан элча, олий. ХӀинца кхочуш хилла хьуна, олуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул хилла церан хьал. И боккъалла къамел доцуш, шайн догӀмашалла а чӀогӀа ваха царна пайхамар везаш хилар уьш ша, цу пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта чекхбевлла уьш хилар. И шайн дуьне дахар дӀахаддалц, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху дуьненах дӀакъасталц, иштта цу тӀехь уьш чекхбевлла хилар масалшах цхьа-шиъ масал ду хӀара вай дуьйцург. Ай масалш дуккха а ду. Церан и деккъа къамел ца хилла, церан и боккъал болу кийрара, цу пайхамарца болу безам, цу пайхамарца йолу марзо, цуьнца йолу уьйр, цуьнца йолу гергарло, цуьнца долу ийман хилла церан иза. Цу кепара. Шайн догӀмашалла, шен дегӀалла хьалха доккхуш волчо, кхидӀа волчух кхин атта доккхур ду. Адаман уггар чӀогӀа дезарг шен дегӀ ду. Да, нана, вари да, милла валахь а, шен дегӀ ду уггар хьалхара дерг. Цу шайн догӀмашалла хьалхара хилла царна пайхамар. Хийла масане гӀазоташкахь пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоьссина болу чӀу и пайхамаран ца кхетийта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн догӀмаш хьалха а кхуьуш. Накха, шен накха ийба а беш, и бохуш болу чӀу шена тӀехула баьлла, тӀехьа волуш пайхамаран кхетарна кхоьруш, шен накха хьала а уьйбуш, шена тӀе кхоьтуьйтуш. ТӀаьххьара и чӀунаш дукха хьаэхдоьлча, цхьа шига лаца ца луш, и тӀехбаьлла пайхамаран кхетарна кхоьруш, пайхамаре дехар дой, пайхамар мара а вулий, охьавуьжий, шен букъ тӀе доьтталуьйтуш. Ша зу санна букъ тӀе деттаделла чӀунаш долуш, амма пайхамар дӀахоьцуш воцуш. Цуьнан ца кхетчахьана бохуш. Цу кепара чекхбевлла, цу кепара хилла цу пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и уьйр, цуьнца долу ийман, и дукха везар, иштта нах бара и асхьабаш. Айса цара билгалдар, цара доказать дар, олий цунах, цара доказать дина хӀума дара иза. Шайн дахаршкахьа цара доказать дина хӀума дара иза, деккъа къамел доцуш. Вайгара хезаш долу я хуьлуш долу деккъа къамел доцуша, цара доказать дина хӀумаш дара уьш. И цара доказать дина меттигаш, масалш дукхаза ю, дукха меттигашкахь. И деккъа цхьа Ӏумари, цхьа Абу-Бакари хилла ца Ӏаш. Иштта да дуккха ду. Иштта тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха дӀадоьдуш ду хӀара хьал. Цунна тӀех довлале аьлча, хӀокху тамашийна дерг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша хӀун тайпанаш дуьйцу, хӀун национализм юьйцу, я хӀун джахӀилский къамел до, аьлла Пайхамар. ДӀа схьа шинне агӀонера цхьа а бехк, цхьа а хӀума ца ди кхоккхахь. Ӏаббас во, хьайн Ӏадий тайпана валахьара лелор ма дацара, Ӏумар, цхьа жима юха озан собар де цхьа. Вистхуьлуш вара со, кӀелхьарваккха гӀертара со. Ма вейтахьара хӀара стаг. ХӀара тхан стаг вара, хӀара тхан чуьра стаг ву хӀара. ХӀара хьо бах Ӏумаре. ХӀара Ӏадий тайпана валахьара дийр ма дацара ахь иза. Тайпана хилча хӀунда лелош ду ахь? Собар де амма. КъинтӀера вала мега Пайхамар. Я собар де амма бах. ХӀун ду ахь дуьйцург, хӀун джахӀилский хӀуманаш дуьйцу ахь, хӀун тайпанаш дуьйцу ахь? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ца бах, я цхьа национализм ю, ца бах, я цу агӀор и хӀунда дуьйцу, цхьа бехк а, цхьа хӀума ца хилира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза национализм яхаш массанхьа кхайкхаш дуьйцуш ду иза, тайпанаш, иза къаьстамаш бара. Аккх, цига ала ца дийзара иза? Хилла беха национализм ю шуна иза. Ца элира иза. Ахула ца хилла иза национализм? Хац. Ах, дийца мегаш хуьлу-кх и тайпанаш. Национализм. Цу ю аьлла билгал ца яьккхина. А кху Ӏаббасо дуьхьал, аьлча Ӏумаро дуьхьал. Шен хьоьца йолу дог-ойла шен хьоьца хилла. Иштта къамел дӀадоьдуш долуша, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха дӀавало хьайн Абу Суфьян оьций, Ӏаббасе. ДӀавало, кхана цхьаъ дерзош, кхана юха тӀедогӀур ду шу, дӀавало хӀинца, паргӀат цхьаъ дуьйцур ду вай олий. Кхана хьан волу иза валош олий. Иштта дӀавоьду Ӏаббас. Абу Суфьян оьций. Юха тӀаккха хӀинца Абу Суфьянах хуьлург хууш ма дац. Пайхамар къобалво иза, я ца во, корта дӀатосуьйту цуьнан, хӀунда аьлча уггар болчу мостагӀех, бух бисинчех коьрта цхьаъ ма ву Абу Суфьян. Важа баккхий болуш, белла хӀара коьрта гал, коьрта эла Маккичуьра бух бисинчех цхьаъ ву. ТӀаккха хӀун дан, муха кӀелхьардаккха я хӀун дан деза кхана, хӀун хуьлу цхьа а кхана хьан тӀевеача. Иштта дуьйцуш, кхана Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха хьан тӀебогӀу Абу Суфьян валош, важа кхуьнца волу ши накъост. Пайхамар хӀун жоп ло хьожуш. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Абу Суфьяна хьехар оьцу, хӀун де ша, муха Пайхамар тӀеоьцур вара, муха вистхила ша, хӀун де ша, олий. Ӏалис хьехар до Абу Суфьянана, иштта Юсуф пайхамар вежарш, Юсуфе дина долу къамел дехьа, цо аьлла долу дешнаш алахь пайхамаре, олий. ХӀун аьллера цо? Иштта: «Таллахи, тхо ма хиллера гӀалат девллаш, галдевллаш, хьан хьокъехь», алий. Иштта дешнашца дехьа цуьнан царний къамел, олий. ТӀаккха Абу Суфьян воьдий, пайхамарна аьтту агӀор тӀегӀоьрта. Ӏаббасо аьлла а ду, Ӏалис аьлла а ду. ХӀинца Маккахь бу кхуш, бертахь бу кхуш, хӀинца чу бовлуьйтуш. ТӀаккха аьтту агӀор тӀегӀоьрта пайхамар, хӀокху доккха эскар Къахьа де ма ду цу нахана, цу гӀовгӀан юккъе йолу, тӀаккха хӀара а ма ваций, цхьа муьлхха стаг, генерал, тӀаккха кхин а тӀепа Абу Суфьяна шен цхьа дозалла дезаш волу стаг ву, цхьа шен хӀума ду-кх цунна, ша тӀеваханехь, ша вукху ша тергал вуйла лаьа, хӀокхунна цхьа гуттар лахь дӀалийр ву, гуттар цхьа корта охьатаӀа хӀума ца лаьа хӀокхунна. Делахь и агӀо яц хӀокху къуьйсучуьнга, мелла тӀегӀоьрта иза пайхамарна, ша вуй хоуьйтучу кепара тӀегӀоьрта, аьтту агӀор пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тергал ца во, аьрру агӀор тӀегӀоьрта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тергал ца во. Хьан волу ийман дилла веана вуй хьо? БайӀат де, я шахӀадат Далла де аьлла, пайхамар тӀеозош вац хӀинца, вуй пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуш ву ша, гойтуш ву ша, тӀегӀерташ вуй, сийсара къамел дина, тӀаккха хӀинца ша тӀегӀерташ вуй, гойтуш ду, тӀаккха хӀинца юха-юха а пайхамарна, цхьа лаахь, ца лаахь бохуш, хӀумаш тӀекхоьхьуш вукхеран пайхамарца болу ларам дукха лакхара ма бу. Пайхамаре цхьа юха-юха цунна са кхачош, цхьа юха-юха цхьа хӀума меркӀал Ӏуьттуш лела ма ца до. Цкъа хьал довзийтина, хаийтина, хӀинца валло хьо тӀе вон хӀинца. ХӀинца Ӏаббас хӀинца ша вац, хӀинца шолгӀа цуьнан иза а яц, цуьнан куьг лаьцна тӀе ван луур долуш. Валийна тӀе, хӀинца валло хьай тӀе гӀой, хьажа гӀула хьай, дехьа ву Ӏаббаса а сецна. ТӀаккха иштта аьтту агӀор тӀегӀоьрта оцу гӀовгӀан юкъахь, оцу нахана юкъахь, пайхамар тергал ца во, аьрру агӀор тӀегӀоьрта, пайхамар тергал ца во, тӀаккха кхидӀа ма ца хуьлий, нийсса юьхь-дуьхьал, хьалха а волий, нийсса юьхь-дуьхьал. Хьан тӀе воьду пайхамар дӀахьуьйсу тӀаккха. ТӀаккха тергал ца во пайхамар. Нийсса юьхь-дуьхьал шена тӀегӀоьртича дӀахьуьйсу пайхамар. ТӀаккха догахь шен дина долу хьехар Ӏаббасо дехьа ала, ала бохуш. ТӀаккха и Къуръан аят дала до Юсуп-пайхамар вежарш, Юсупе аьлла долу дешнаш олуш Абу Суфьян. Цкъа, шозза и Дала до пайхамар кхин тергал веш вац. ТӀаккха дехьа лаьтташ Ӏаббасо куьг лестадо, ала, ала, кхин юха, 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 ала, юьхь тӀе хӀуьттуш, юьхь-дуьхьал верзи, юьхь-дуьхьал тӀегӀерта, олий. ТӀаккха иштта вукху масийттаза юха-юха шена далийча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха мелла дог кӀадлой, пайхамар тӀеоьцу цуьнан дехар. Юсуфо тӀаккха царна дуьхьал аьлла долу дешнаш, шен вежаршна аьлла долу дешнаш Къуръан чуьра, и дешнаш даладо пайхамаро тӀаккха. Дала гечдийр ду шуна, хӀумма а дац. لا تثريب عليكم اليوم, тахана бехкаш дохур дац вай шуьгара. يغفر الله لكم, АллахӀа гечдийр ду шуна, олий, пайхамар иштта оьцу. Делахь пайхамара чӀогӀа цхьа сингаттаме, гӀайгӀа, шен даг чохь дег Ӏийжам болуш дешнаш олу Абу Суфьяне. Ма чӀогӀа эккхам бира ахь ша, олий. Ма чӀогӀа эккхийна лелийра ахь ша. Ма чӀогӀа массо а агӀор шена дуьхьало, новкъарло йира ахь, Абу Суфьян, олий. Кхул хьалха нисло пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу юкъана нисло. Пайхамар олу Абу Суфьяне: «Дакъаза ма вала хьо, хӀинца а ца кхета хьо, хан ца кхаьчна хьуна кхета, АллахӀ цхьаъ вуй хаьа», олий. Абу Суфьян олу пайхамаре: «Ма чӀогӀа кӀеда-мерза, ма чӀогӀа сийлахь гӀиллакх долуша ву-кх хьо. АллахӀаца кхин накъост валахьара ма, хьо меттигахь тхо хӀинца хӀокху хьоле кхаьчна хир дарий», олий. «Вац АллахӀаца накъост, хаьа шена АллахӀ цхьаъ вуй», олу-кх цо. ТӀаккха юха олу пайхамар: «Хан ца кхаьчна, кхета ца гӀерта хьо, ша АллахӀан элча хилар», олу пайхамар юха. Абу Суфьян юха а олу: «Ма чӀогӀа кӀеда-мерза, ма чӀогӀа сийлахь гӀиллакх ву-кх хьо. Делахь цу хьокъехь даг чохь цхьаъ ду шена тӀаккха хӀинца. ХӀинца цхьа тийсало шен цхьа гӀарчӀ, дог дуьзина дац шен цунах», олий. Юкъахь лаьтташ Ӏаббасо: «Вай, меттавола хьайн стаг, хӀай, Хьан корта дӀатасийта воллу хьо, шахӀадат дала дехьа, хӀун леладо ахь? Турш даьккха, хӀокху ирбелла корта баккхийчий бохуш, Ӏаш гонда нах болуш. ХӀун дуьйцу ахь дийца? ШахӀадат дала дехьа, дита ахь хӀинца хьайн кхидерш волий. ТӀаккха шен цӀа дагардерг дӀа аьллехь вукхо, кхерам тесча, тӀаккха сихло вукхо дӀа шахӀадат даладо. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза цуьнгара иштта къобалдо. ЧӀогӀа со эккхийна лелийра хьуна ахь, чӀогӀа суна новкъарло йира хьуна ахь, массо а агӀор олий. Абу Суфьян хилла гӀиллакх Пайхамарна дукха везаш а хуьлу иза. Абу Суфьяна цуьнца хилла долу гӀиллакх, Пайхамарца хилла долу гӀиллакх, кхин цкъа а шен дахарехь, атта ша ийман диллинчу тӀера, кхин цкъа а шен дахарехь Пайхамарна хьалха корта хьала ца таӀо цо. Ша мел лелийнарг, мел динарг, цу дерригенах юьхьӀаьржа, эхь хетарца Пайхамарна хьалха, кхин цкъа а корта хьала таӀийна Пайхамарна юьхь-дуьхьал а ца хьожу Абу Суфьян. Аца охьабохна болу корта кхин цкъа а хьала ца даьӀа цуьнан, Пайхамар дийна а волуш. Пайхамарна дукха а веза, цул тӀаьхьа ийман диллар, бусалба дине вар чӀагӀло цуьнан, цу тӀехь дуьххьара иштта цхьа хало, шеконашкахь иштта хиллехь а. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олу: «Сатуьйсу ша хӀара Хьамзат метта АллахӀ велла хиларна», олий. Хьамзат, шен деваша Хьамзат метта хӀара ма яй цхьа борз Абу Суфьян. ТӀаккха иштта шен уггар дог йовхо волу дӀаваьлча, Хьамзат меттана АллахӀ, цуьнан тӀаьхьале хӀара, цуьнан метта хӀоттийна АллахӀ, цуьнан метта шена хӀара велла хиларе сатуьйсу ша, олий. Делахь вукхунна хьал хӀинца иштта чӀагӀделла ма даций, къамелехь ма-гарра, Пайхамар хьокъехь хӀинца гӀехь шеко йолуш ву хӀара. Цундела хьанга а кхунна юха хӀун дагадогӀу, олий, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха лардеш ву, и цӀий Ӏанадар бохуш долу хьал, и леррина лардеш ву Пайхамар. Пайхамар олу Ӏаббасе, шен деваше: «Вало, Абу Суфьян эций, ас Макке чу доьдучу некъашаха уггар готта некъ дӀахӀотто». Лаьмнаш юккъехула Макке чу баха безаш бу йолуш хӀинца и эскар. И уггаре а цхьа шуьйра некъ болуш, уггар готта некъ буй, цига дӀахӀотта иза эций. Вайгахь мел ницкъ цо вай догӀуш ду гайта цуьнан. ТӀаккха и болчул а ницкъ, цхьа дуккха, доккха латта дӀасабаьржина боккха некъо чу бохуш, иштта хир ма даций, готта некъо чу оьгӀаш волуш, сахьчикахь чу оьгӀур ма гой, хӀара хьадеана долу эскар сахьчикахь чу оьгӀа дезар ма ду. ТӀаккха и хӀара къаьхьа де ду аьлла, и волчун тӀе кхин а цецваккха, кхин а цуьнан дагадогӀур долу хӀума, цхьа хьанга а ямартло хӀума цуьнан дагадагӀахь, и дерриге а агӀо цуьнан йийна дӀаяккха, и ойла цуьнан коьртехь ца йита, и ду-кх пайхамар хӀинца кхуьнга деш дерг. Ӏаббас иза оьций иштта дӀахӀутту. ТӀаккха хьан чу доладелла эскар Макке чу оьхуш, шай-шай байракхаш йолуш, цхьа тайпа хьан чу хьан кхочу и тайпа чекхдеш, цунна тӀаьхьа догӀуш кхин тайпа ду, важа тайпа ду, и хӀоразза кел-кел байракх мосазза го хоьттуш, Абу Суфьян ву, Ӏаббас, хӀорш муьлш бу, хӀорш хьенех тайпана нах бу, хӀорш муьлш бу, хӀорш минех бу, хӀорш муьлш бу, хӀорш кхиниш бу, хӀорш муьлш кхиниш бу, иштта хьан чу оьхуш ду и тайпанаш. Байракхаш хилла тайп-тайпана. ТӀаккха хӀокхо Абу Суфьян хотту, олу: «Ванах, хьан вешин кӀант паччахьалла-м дукха доккха паччахьалла хилла хьуна хӀинца-м», олу. «Вай дакъаза ма вала хьо, Абу Суфьян, хӀинца мукъана а. Хьо-м кхета ца воллу стаг хӀай», бах Ӏаббасо. «Ахь хӀун паччахьалла дуьйцу? Иннаха нубувва, пайхамаралла дац иза, хӀай стаг хӀай?» «ХӀаъ, тӀаккха хилийтахь пайхамаралла», бах Абу Суфьян. «ХӀаъ, пайхамаралла хилийтахь, пайхамаралла бахьа». ХӀара-м къаьхьа де ду, бах Абу Суфьян. Цецваьлла и тайпанаш хьан чу оьхуш. ТӀаккха цхьа ансари тайпа, ансарш, церан тоба хьан кхочуш СаӀд, церан тоба тӀе кхочуш, карахь байракх йолуш, массарна вевзаш мостагӀа ма ву хӀинццалц лаьттина Абу Суфьян. ТӀаккха бертехь лаьтташ Абу Суфьян а волуша, хӀора тайпа хьан чу догӀуш, байракх карахь ерг СаӀд волуша, берте кхочуш, тӀаккха шайн хӀоккхул тӀом ша дерриге шайн юкъахь лелла лаьттина болу хӀорш а, хӀинца хӀокхо ийман диллиний ца хезна хила там бу, хезнехь а, иштта юкъахь цхьаъ дан ма дай, иштта хьан лелла. ТӀаккха цунна нийса дӀа ма ца баккхара, вуьшта аьлча, иман диллина вуй хаьа хезнехь а. ЦхьаӀ тӀоккху и шайн йолу, и шайн тӀом, и ша дерриге, и шайн оьгӀазлонца, и шайн юкъахь доллург, и шен калдаьлла Абу Суфьян хьагийча цунах бӀаьрг кхетча, оццу тобанна тӀехӀоттийна волуш, СаӀд шен карахь байракх йолуш хьавогӀуш волу, тахана اليوم يوم الملحمة, тахана цӀий Ӏанадо де ду. Тахана цӀий Ӏанадо де ду. Тахана хьарам хьанал йо де ду олий. ХьаьжцӀа цига цӀий Ӏано, тӀом мегаш дацара, и ша дерриге хьанал до де ду тахана олий. Тахана АллахӀа Къурайши тайпа сийсаздо де ду олий. Ой, и ла дара цо аьлларг, Къурайши тайпа вац пайхамара а тӀаккха. Абу Суфьян, хьади пайхамарега. СаӀду хӀун бохура хаьий хьуна? ХӀун бохура? Тахана цӀий Ӏанадо де ду боху цо. Тахана Къурайши тайпа сийсаздоккху де ду боху цо олий. Пайхамар олу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса дац цо бохург. ГӀалат ваьлла иза ас тӀехьа. Хьавел СаӀд, хьавалвел СаӀд, хьавалва, хьаял байракх. Валлал юьстах валал хьо. Эмир волчуьра и дӀаваьккхи. Байракх схьаял, байракх схьа а эцна, цуьнан кӀант схьа а кхайкхина, и цуьнан кӀант эмир хӀоттийна, цуьнан кара дӀайилла байракх. Керста нахана, цо аьлла, керста нахана аьлла ма дарий, дарий? Иштта аьлла, бусалбачарна олий дац хьуна? ХӀа, тӀаккха хӀинца цу и керста нахана юкъара и тайп аьлла дена, тӀаккха и тайп пайхамарий ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарий ду аьлла бохуш ма дац и хӀокхо. ХӀокхо Абу Суфьянгина, Абу Суфьянан бохуш ду иза кхуза коьрта дерг. Иза дац коьрта дерг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цу тайпа цо аьлча, СаӀд схьа а кхойкхуьйтий, цуьнга эмир волчуьра дӀа а воккхий, цуьнгара байракх схьа а йоккхий, и байракх цуьнан кӀант эмир хӀоттавой, цуьнан кара дӀалокху байракх. Къурайши тайпа сийла хилла де ду аьлла. Ва Ӏалайкум салам. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, СаӀд схьа а кхойкхий, эмир волчуьра дӀа а воккхий, цуьнгара байракх схьа а оьций, цуьнан кӀант Къайсе байракх дӀа а лой, тахана мелхо а къинтӀера бовла де ду, тахана Къурайши тайпа АллахӀ сийлахь долу де ду, сийлахь до де ду тахана долу де, олий, иштта кхидӀа дӀа чу доьду эскар. ТӀаккха Макки чохь, Макки гонах дӀа 360 жаӀар ю. 360 дела ву церан дӀахӀоттийна. ХӀинца вайна девзаш долу ХьаьжцӀа, цуьнан го буй, и го боккхуш юкъахьа, хьуна цига бӀаьргашна хьуна дуьхьал кхетча, 360 шайн дела ву аьлла дӀахӀиттийна нах бу церан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан чу кхочу, ХьаьжцӀан тӀаваф дан волало, и тӀаваф деш, «قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا», бохуш пайхамар аят доьшуш. Ала, бакъо схьаеа, харцо ийши, оьшур йолуш хилла и харцо, дӀаер йолуш хилла и харцо, бохуш пайхамар и аят доьшуш, пайхамар шен Ӏасаца ишар еш, и Ӏаса тӀе Ӏуттуш йолу, цо ишар еш йолу и жаӀарш, и церан дели шайн берталнехьа охьа а бетталуш, иштта дӀа го баьккхина, и ХьаьжцӀа го дӀацӀанбо, и цу делишшаха уьш дӀабоху. ХӀорш цкъа кхуза схьакхачале, Абу Суфьян догахь ийман диллина, и хьал хиллачул тӀаьхьа, и шолгӀачу дийнахь тӀе а баьхкина, и вай дийцина долу хьал кхочуш хиллачул тӀаьхьа, Абу Суфьян хьади Макки чу хьавогӀу. Иштта цу бухахь кхин нах ма бай хӀара цхьаъ кӀелхьарвала. Абу Суфьян Макки чу хьавогӀий, нахе кхайкхар до, пайхамар ву шуна вогӀуш олий. Мухьаммад ву шуна вогӀуш, дукха доккхачу эскарца, цхьа кхин сатийсам бисна бац шуна, цхьа кӀелхьарвала аьтто бац шуна. ТӀаккха хӀун де бац? ХӀокхул хьалха пайхамар ег, Ӏаббасо олу, Ӏаббасо ийман диллинчу хенахь, вай ма-аллара, хӀинца Ӏаббасера цхьаъ Дала сахьт доцуш хьал ма дай. Ӏаббасера? Абу Суфьянера. ТӀаккха цундела и цхьа жимма кхин тӀе озош, и тӀе кӀавеш, Ӏаббасо олу пайхамаре, леррина тӀаьхьа, иштта Абу Суфьян цхьа дозалла дезаш стаг ву, иштта цхьа шен хьокъехь, цхьа дозалла дуй, цунах доккха хӀума деш стаг ву, цхьана хӀуманна цхьаъ ло цуьнан кара хӀуъа ло я цхьана хӀуманна тӀехӀоттаве, цхьаъ ден цуьнан олий. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олу, Къурайши тайпанна хӀун ду аьлча, пайхамар Къурайши тайпанна маршо ю Абу Суфьян керта мел ваханчун олу. Иштта маьрша ву шеца чу вахана дӀа мел тийнарг. Иштта маьрша ву КаӀбан гонах дӀа хьарам чохь мел верг, маьрша ву шуна. Герз айбина тхуна дуьхьал ваьлла воцург маьрша ву шуна верриге. Цу юкъахь Абу Суфьян керта ваханарг маьрша ву шуна олий. Вуьшта аьлча, хьо хьайн чу вахча маьрша ву бах тӀаккха, Абу Суфьян керта хьо дан вуьйш хьайн чу вахча хьо маьрша хилча. Вуьшта аьлча, цхьа а ма дац цо цунна делларг. И цунна деш долу и дозалла, и цӀе ю, иза ло-кх пайхамар цунна, Абу Суфьян керта ваханарг маьрша ву шуна олий. ТӀаккха и хьоди Макке чу а воьдий, иштта мохь тухий нах, пайхамар ву шуна дукха доккха эскар царний вогӀуш. Ткъа тӀаккха кхидӀа хӀун де бах? Цхьа а аьтту бац цхьа а ма дан. Ша дерриге чекхдаьлла шуна, кино дӀаелли шуна хӀокхахь. И дерриге хӀуллук хилла даьлла шуна. ТӀаккха хӀун де бах? И хьан валли, хьан чу кхачале, хьан чу кхачахь цо хьаькхина дӀадаха сахьт дац шуна. И хьан чу кхачале, тӀехвай ийман дилла. Абу Суфьян шен хӀусамнана хьаллета, ХӀинд. Хьа йогӀий, ХӀиндо Абу Суфьян мекх лоций, е хӀара боьха хӀума олий, мохь бетташ кхайкхар дан йолало. ХӀун ду хьо дуьйцург? ДӀаяккхар боьха хӀума, хьан воцахь мо, е хӀара, цуьнан мекх ийзош. ХӀун Абу Суфьян керта ваханарг маьрша ву, ахь хӀун дуьйцу? Хьан керта дахкар тхуна тхан хӀун нисло? Ахь хӀун дуьйцу дийца? ХӀун ду ахь лелош дерг? Олий гуттар а дуьхьал яьлчех цхьаъ хуьлу кху хӀусамнана. Амма эскар хьагӀоьртинчул тӀаьхьа кхин цхьанний кхин аьтту бац верриге дӀатоьху. Пайхамара цхьацца билгалдоккху некъаша асхьабашна Макки чу догӀуш долу, го баьккхина долу некъаша, и дерриге некъаш дӀалаца, дерриге агӀор чу гӀорта, цхьацца Халид цхьанна, важа кхечхьанна билгал боху. И Халид тӀегӀоьртинчу агӀор цхьацца сонта нах дуьхьал бовла лата гӀоьрта уьш, хьокхий, дӀахьокху уьш. Церах веддаг бен кӀелхьарвалийла а доцуш. Цига води дӀавоьду Ӏикримат, Абу ЖахӀл кӀант, хӀинца а цига ийман диллаза хуьлу иза. ТӀаккха иштта кхин верг до Ямани дӀабоьлху, бовди цига. Иштта и хьал ас кепара хьан чу гӀоьрта кхин цхьа а, хӀинца ас цхьа жима тоба дуьхьал яла гӀоьрта, цхьаъ дан гӀоьрта, церах веддаг бен кхин цхьа кӀелхьар ца волуш, уьш хьокхий дӀабохий, Макке хьан чу кхаьчна, Макка ма-дду, дӀабаьржина кхуьш. Иштта, и вай ма-дийццара, Макка хьа а цӀанйой, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас меттехь Ӏусман ибн ТӀалхьа хьада цуьнгара КаӀбан догӀу олий, догӀу хьада стаг вогӀуьйту. КаӀбан догӀу хьадохьий, догӀу хьадостий, пайхамар цуьнца Билал а волуш, шеца Билал а оьций, КаӀбан чу волу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олу Билале: ас дерриге халкъан, цу дерриге и сурт гуш цу юккъахь. Валлахи, ай Билал, хӀара КаӀба Аллахьан гергахь деза ма ду, сийлахь ма ду хӀара олий. Амма валлахи, тахана хьо цу КаӀбалла сийлахь ма ву Аллахьан гергахь, ай Билал, олий. Ша дагадогӀуш ву, ша дицделла вац, хьан къурайши тайпано хьо меттехь хьийзавар. ХӀинца хьан дог оьцур ду вай, хьан волуш царна олий. Ас дерриге эскарна юкъахь, ас дерриге бусулба нахана, ас берриге сийлахь баккхий, амираш, асхьабаш юкъахь пайхамар Билал хоржучу царна волу, вайша КаӀбан чоьхьа волу олий. Иза Усама, уьш кхо КаӀбан чоьхьа волий, неӀарш тӀе а къовлий, цу чу ламаз дан хуьтту. Ламаз далий пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохьа ИбрахӀим пайхамар, цуьнан кӀант ИсмаӀил пайхамар суьрташ го керстанаха дехкина долу. Цу КаӀбан чоьхьа уьш доцу ловзарш, азартный ловзаршах, иштта кегош. Дала лакадойла шу, ма лелийна дац кху тайпа дерг, я ИбрахӀима, я ИсмаӀила, олий пайхамара, и суьрташ дӀа а дохуьйту, и суьрташах дӀа а цӀандой КаӀба цкъа, тӀаккха неӀарш тӀе а къовлий, цу чохь ламаз до. Цу чохь ламаз дой, юха хьан араваьлча, пайхамар тӀе вогӀий, олу Ӏаббас, олий Ӏалис, олу нах суна. КаӀбан догӀа вайгахь дитахь, и сийлалла ю, церан хьалхе дуьйна дайшкахь дуьйна схьайоккхуш. ТӀаккха цига баьхкинчарна хи малор, и хи тӀехь берш, и Замзам хи дола деш берш, хӀорш бу, пайхамар цӀийнан нах бу. Ткъа и цуьнан догӀа вукхаьргахь ду-кх, Ӏусман ибн ТӀалхьа церан цӀийнан охӀланехь ду-кх и догӀа. Цаьргара схьадаийтина ду пайхамара, хьада догӀа аьлла. ТӀаккха хӀинца вай карахь ма дай хӀара дерриге, тӀаккха хӀинца кхечун кара а ца луш, я цу Ӏусмане дӀа а ца луш и догӀа, и хин дола деш деш хир дара вай, догӀан дола деш деш хир дара вай, ши сийлалла хир яра вайгахь. Вайгахь дитахь и догӀа олий. ДӀавала оцу, мичахь ву хьавалаве, Ӏусман ибн ТӀалхьа, мичахь ву? ХӀинца ийман диллина а вац. Хьавалаво, хьавалавой, догӀа, хӀа, Ӏусман, хьоьга ду, даиманна гуттар а хьоьгахь дуьсур долуш ду, хьан тӀаьхьенехь дуьсур долуш ду аьлла. Билггал волчу зуламхочо бен хьоьгара и, шуьгара и догӀа дӀа а доккхур дац олий, пайхамара хӀара шега хьан аманата юханехьа дӀакхачадо, хӀа, хӀара хьоьгахь ду хьуна аьлла. Тахана а цхьана цу Ӏусман ибн ТӀалхьат тӀаьхьенехь ду догӀа. Цхьанна бусулба ву бохучеран цхьанний мел чӀогӀа лиъча а аьтто биса а ца бисина, и догӀа цаьргара схьаэца. ХӀунда аьлча пайхамар цӀена къеггина хьадисехь билгалдаьккхина: билггал волчу зуламхочо бен шуьгара и догӀа хьаоьцур дац шуна. Кху догӀан дола дийр дерш даиманна а шу хир ду шуна, шу тӀаьхьенехь хир ду шуна и догӀа. Иза и цаьргара хьаэца паччахьашна, кхиболчарна, хьаькамашна, хийла чекх, хӀокху тарихехь чекхбуьллучаьрга, цхьанний и чӀогӀа дозалла а долуш, и эца лаа а лууш, и оьцур а долуш, хӀара дешнаш дацахьара. И дешнаш бахьана долуш аьтто боцуш. Иштта пайхамар дӀало догӀанаш. Юха аццехь, олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз хан хуьлуьйтучу чуьра юха арабевллачул тӀаьхьа, хьалавала, Билал, хӀинца цу КаӀбан тӀе хьалавала. Молла кхайкха вайна, олий. ХӀара лаьтташ долу эзарнаш адамашна юкъахьа сийлахь КаӀбан тӀе хьалавоккхуш верг Билал ву. Ӏаьржа къомах, Ӏаьржа ненан кӀант, Ӏаьржа стаг, шен цхьа а дийца тайпа я бийца дай боцуш волу Ӏаьржа Билал, кхечу къомах волу, хьабаши къомах волу, Ӏарбойх вац и, я кхеран тайпана хӀетте вац и волу, Билал лай хилла волу, шен цхьа а бийца бух боцуш волу Билала, оццул сийлахь долу керста нахана а цхьана сийлахь долу КаӀбан тӀе, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волло хьалавала Билал, КаӀбан тӀе молла кхайкха вайна. ХӀокху эзарнашна хьалха. Ва кху эзарнашна юкъахьа кхин харжа стаг вацара. Хьаьжа цӀа чу ма вигина, ахь тоьар дац. ХӀинца КаӀбан тӀе когаш, цуьнан шен Ӏаьржа когаш цуьнга тӀе бохуьйтуш бу. Билал бен вац хӀокхахь харжа. Хьалавала волу, молла кхайкха. ХӀокху дерриге халкъан пайхамара лааман деш ду иза. ХӀо меттехь хьо хьийза вара, Билал, со дицделла вац. Хьан сий хӀинца АллахӀа ойбур ду. ХӀокхахь хьо хьийза вара, хьуна тӀехь лал даллийнарг кху къурайши тайпано, и со дицделла вац. Олий, пайхамар цуьнан дог оьцуш, волло хьалавала, молла кхайкха. Олий, ва Абу Бакарара бу, Ӏумарара бу, кхин Мел бу ансаршах бу баккхий амираш, бу баккхий сийлахь нах бу, царна юккъахьа пайхамар цхьа Билал хьожа цига хьалавала. Вало, мел кхайкхоле. ТӀаккха тахана долу ламиш дац, тӀулгаш тӀехула декъа уьш лоьцуш, хьалавалуш ма ву лекха, КаӀбан тӀехула. Цига хьал ца валалуш, тийсалуш волу Билалана пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха: «Вало, Ӏумар, вало, Абу Бакар, хьалаваллица, хьалаваккха гӀо де цуьнан», — олий, и шиъ тӀе хьажа цуьнан. Билал шен Ӏаьржа ког уггар сийлахь шина стагана тӀе боккхуш хьалаволу. Абу Бакар, хӀокху уммат уггар хьалхара стаг, цул тӀаьхьара стаг Ӏумар ву, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар хьалхара ши стаг ву. Ва и шиъ-м керста нахана юкъахь ма ву и чӀогӀа ши стаг. Керста нахана юкъахь ма ву Абу Бакар оццул сийлахь до, Хьудайбият гӀазотехь дагадогӀий вайн Абу Бакаре хилларг, муха вахара Ӏумар хӀиджрат деш, шин цу юкъа ца даха вай, дех дӀа, муха дара Абу Бакари, я Ӏумари, цу шинний сий керста нахана юкъахь а цхьаьна. Керста нахана юкъахь цхьа муха авторитет йолуш, муха меттиг болуш, муха майра, доьналла, сий, ларам, и ша дерриге а долуш вара и шиъ. ТӀаккха вай цхьа кхиниг хӀотто ца мега хӀокхе. Ас дерригена ойла ца еш, и дерриге цхьа бен ца хеташ деш ма дац пайхамара, пайхамар Абу Бакар, Ӏумар ву. Вало, дӀахӀотта. Вай, хӀокху къурайши тайпано сий сазваьккхина хьо тхан лай бохуш, лелийна волу Билал ма ву хӀара. ХӀинца къурайши тайпан эланашна, бусулба балахь а кхеран эланашна тӀе ког баьккхина, муха волуьйту и КаӀбан тӀе? Волуьйту. Хьажалахь хӀинца, хьуна иштта цхьа деккъа хӀума хилла и моттахьа, и иштта ца хиллий. ХӀинца Абу Суфьяна царний догӀу тӀевеана волу шиъ варий, цу шиннах цхьаммо олу: «Да вис, и Ӏаьржа къиг ас тӀехь гучулла, со латта болахь хуьлуьйтур ма вара ас тахана», олий. И Ӏаьржа къиг муха ялийти цу тӀе, и цу тӀехь ца хилийта, тахана со латта болахь хуьлуьйтур ма вара ас, со велла хуьлуьйтур ма вара ас. Муха волуьйту сийлахь КаӀбан тӀе, и стаг муха волуьйту? Царна лай волу, кхечу къомах волу, тӀевеана волу стаг, цхьа бийца дай бух боцуш волу стаг, царна балар ду иза. Хьан пайхамара цуьнан сий ду иза айбош. Иштта дӀахьалаволу Билал хьалаволий, ас берриге нахана юкъахь пайхамар Билал къаставой, Билал хьалавоккхий, Билале молла кхойкхуьйту. ХӀокхул хьалха хуьлу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас КаӀбан чоьхьа волуш, Абу Суфьян догӀу лаьтташ волу, ша шелахь вистхуьлуш хуьлу: «Да вис, хӀинца хӀокху эскарна хӀун дийр дара те? ХӀун муха летар вара те кху эскарна тӀе? ХӀокху эскарца йист муха йоккхур яра те?» олий. Ша шелахь, уллерчуьнга цхьаьнгге дуьйцуш вац, и ша шега къамел деш, дешнаш олу цо. КаӀбан чоьхьа волуш волу пайхамар хьаверзий: «Я Аба Суфьян, валлахи ла тастатиъ». Абу Суфьян, валлахи, ницкъ кхочур ма бац хьан тӀе, олу. Эрна хӀинца ма леладе, ма Ӏанаде эрна цӀий. Хьан ницкъ кхочур бац, хьан чекхдер дац хьуна иза. Дин тӀе эцна, хала, чо тӀехь дац дукха иза. ГӀуллакх хир дац хьан тӀе, Абу Суфьян. Ницкъ кхочур бац хьан. Гуш ма ду хьуна мел эскар ду. Эрна цӀий Ӏано вала, ма де хьан тӀе. Хьайн гӀуллакх чекхдер доцург ма леладе хӀинца. Хьаш доцург, важа Ӏада ма вина. ТӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа юьстах волуш, хӀокхуьнца волу пайхамарца тӀе, Абу Суфьянца тӀевеана волу вукху шиммо, догӀа буьйсанна тӀевеана волу вукху шиммо ийман диллина ма даций. ХӀара шиъ, хӀара кхоъ Ӏаш волуша, хӀокхо цхьаъ, вукхо кхин аьлча, Абу Суфьяне олу, вукхара, хьуна хӀун аьлла хета, ахь хӀун эр дара олий? Абу Суфьяна: «Валлахи, эр дац цхьаллиг цхьа хӀума», олий. «Цхьа дош-м эр дац ша», олий. А хӀунда, хӀунда? Вай хӀара лаьттара тӀулгаш дӀахьур ма ду шен хабар. Оха ша дерг лег ма ду, вистхила йиш ма яц кхузахь. ХӀинца ша шелахь вистхилча, пайхамар Ӏа тӀе ницкъ кхочуш бац ма бах. Нийса къамел доьдуш долуш пайхамар ара волу. Пайхамар олу: «Хьакхаьчна шун дерриге», олий. ХӀун хьакхаьчна? Тхо кхоъ вистхуьлуш ву, цхьа хӀинца хьалагӀаьттина вац, цхьа тӀевеана вац, цхьа хӀума хилла дац. Ахь и бахара, ахь и бахара, Абу Суфьянс и бахара, олу пайхамар ара волу. ХӀокху шиммо а меттехь шахӀадат далдо. ХӀара забар яц олий. ХӀинца моккхара цхьа хьалгӀатина дӀавахана схьавеана хилла хабар цхьана агӀор къайлакъула цхьа эр дара. Цхьа а да тӀевеана вац, хӀинца дӀадоьдуш къамел ду, пайхамар цхьана ву, тхо хӀокхахь ду, тхо кхаанна юкъахь ву, цхьа а метта ваьлла вац хӀинца. Муха оха кхаа мо аьлла долу къамел, ахь и бахара, ахь и бахара, ахь и бахара аьлла хьадохьур, Делера ца хила йиш ма яц. Ас шахӀадат аьлла дуй, ийман дуьллу вукху шиммо тӀаккха. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа шен хьаьж балхаш доладой цига 21 де доккху пайхамар, цига четар тухий, цу четар чохь Ӏаш, ламаз дац деш, дӀайоьду цуьнан и хан. Шен чу ваха хӀусам Макки чохь яц, кхуьнан дайх йисина йолу хӀусам дерриге а хӀара хӀижрат дина дӀаваханчул тӀаьхьа вукхара дӀасаозийна дӀасаяьккхина ю, цига Ӏаш кхин нах бу, цхьа а дакъа хӀусам яц. ТӀаккха пайхамар цкъа догӀа ду-кх хӀинца, Мадинатехь дерг ду-кх, хӀорш хӀинца кхузахь бу-кх, Макки чохь бу-кх. И новкъахо волуш, новкъахо лоруш пайхамар, цига шен ламаз дац деш, иштта и хьаьж белхаш, и дерриге дӀахьо. 21 де гӀиря. 21 дийнахь дац дина. А? 21 дийнахь ламаз дац деш дина. ТӀаккха цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига нисло, пайхамар хӀинца хӀара дӀадоьдуш долу хьал, тӀаккха ийман дуьллуш, тобанашкахь тӀеоьхуш, пайхамаран нах, хӀинца пайхамар вукхарна гергахь, ансаршна гергахь шен цӀа кхаьчна ма вай, шен нахана юкъа хьакхаьчна ма вай. ТӀаккха ансаршна дага йогӀу-кх ойла, вана хӀун дер те хӀинца пайхамар, олий. ХӀинца шен цӀа ма кхаьчний хӀара, уггар халчу хенахь оха тӀеэцна, тӀаккха гӀо деш, иштта дӀа чекхдаьллера. Делахь хӀинца юханехьа мохк хьа а баьккхина, хӀинца шен цӀа а кхаьчна, хӀун дер те? Вай охьатосур теша цо, я хӀун дер те пайхамар? Олий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна синтем беш, хаам бо, ша шух ву, ша шу дахар, и шен дахар, шу далар, и шен валар ду, олий. Кхуза соцур вац дера, кхуза шен дац цхьа хӀусам я цхьа хӀума, олий. Иштта пайхамаран цига тобанашкахь, бес-бесара тобанашкахь тайпанаш, ийман дуьллуш тӀеоьху пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байӀат деш, тӀаккха божарий, зударш, пайхамар цхьаьнгге зудчуьнга куьг луш байӀат ца до, генара салам даларца иштта байӀаташ къобалдеш. ТӀаккха царна церан и хьехам беш царна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдеш, хӀоранна хила дезарг я лардан дезарг билгалдеш, зударшкара байӀат оьцучу хенахь, пайхамар цу юкъахь олу, иштта байӀат де шена, хӀара шаьш дийр дац, аьлла, байӀат де, аьлла, и байӀат оьцучу хенахь, цу юкъахь олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш хӀумма а лачкъор яц аьлла, байӀат де олий. ТӀаккха цхьана зудчо и байӀат, и вай хийлаза ма-дийццара, дешнашца ма ца хилли церан дегдерриге, шаьш олуш долу хӀора дашан ойла а еш, цунна тӀаьхье хӀун ю хууш ца хаахь, ца хуучехь, саца а дой, хӀокхуьнан бохург хӀун ду, тӀаккха хӀара хилча сан лардан дезарг хӀун ду, цунах кхета а хьош, деш хилла-кх и байӀат, дешнашца хилла-кх уьш дӀакхуьйсуш. БайӀат доцург а уьш а, ша ийман диллар, шахӀадат далдар, и ша дерриге цу кепара хилла-кх. Вай шахӀадат далдо, и шахӀадат мел духош долу хӀума леладо, пайхамар бакъвина бохуш, и пайхамар бакъ хилар, и бакъвар мел духош долу хӀума леладо, иштта кхидӀа а. Цара шаьш хӀора олуш долу дош а, и леррина лардеш ду-кх зударша а царна. ТӀаккха хӀума лачкъор яц алий, аса дагардеш йолу пункташ эр ду цу юкъахь, хӀума лачкъор а яц алий, аьлла пайхамар аьлча, цхьана зудчо мохь туху. Шен хӀусамда Абу Суфьян пистаг ву, шена шен доьзална кхачо йолуш хӀума цо ца ло. ТӀаккха шена оьшучул хӀума ша схьаэца мегар дац цунах олий. БайӀат до, хӀума лачкъор яц аьлла, байӀат до ца олуша, и байӀат хӀума лачкъор яц аьлла, байӀат де аьлча, аса дашан тӀекхаьчча, байӀат деш ду хӀокхунах, хӀокхунах, хӀокху дашан тӀекхаьчча, хӀокхахь собар делахь, шен цхьа жимма юкъахь хӀума ду, олий, билгалдоккху цо. ДӀакъовлабелла ма бай, цхьа зуда гуш яц. Шайн дерриге духарш цхьа хьалха хьан баьхкина бу, амма берриге дӀакъовлабелла бу. ТӀаккха мила ю хаа ма ца. Иштта шен хӀусамда пистаг ву Абу Суфьян. Цо шена шен доьзална кхачо ерг ца ло кхочуш оьшучул хӀума. ТӀаккха ша хьаэца мегар дац шена оьшучул хӀума аьлча, пайхамар керла къамел долу дохкахь. А анти Хинд, олий. Хьо Хинд ю, олий. Гуш ма яц кӀара вай Ӏаш духар царна. Хьо Хинд ю, олий. Ю ша. Вукхунна цхьаллетта, пайхамар деш долу хаттар хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо ю шен деваша Хьамза вейтинарг? Хиндо бах, ахь тхоьгара байӀат къобал ца дина массаьргара? Ахь тхо дерриге маьрша ца дитина ахь тхо? Бах, дитина ша. Делахь муха дира дийца ахь шен? Шен уггар дег стом, тӀум ма ю ахь дӀаяьхьнарг? ХӀун дара ахь динарг? ХӀун муха вейтира ахь, хӀунда вейтира ахь шен деваша Хьамза? Пайхамар мел шераш девлла, хӀинца а муха дагахь лаьтташ ву пайхамаран Хьамза, муха и лазам хилла пайхамаран. Моццул дукха везаш, моццул уллера хилла цуьнан иза. Иштта дуьйцу тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байӀат къобалдой. ХӀокхул а хьалха хуьлу, иштта и дӀагулделла, цу маьждиг чуьра хьаьрцӀа чу ваханчера пайхамар араваьлча, и дерриге халкъ и эзарнашкахь, кхуьнца болу бусулбанаш, бухахь берш хьоьжуш бу пайхамар омране, хӀун хуьлу хӀинца? ХӀинца а хууш дац, йистехь а яц. ХӀун хуьлу? Хьенан цӀий Ӏанадо, хӀун хуьлу? Пайхамар билгалъяьхна цхьацца цӀераш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьенех, минех, минех аьлла, цхьа иттех стаг билгалваьккхина, хьаьжцӀан бойнах тасавелла шайна гахьа, оцу хьаьжцӀанах хьерчаш шайна гахьа, корта тасалаш церан аьлла. Ма виталаш уьш, церах цхьаъ кӀелхьара ма валийталаш аьлла. Цхьа иттех стаг билгалваьккхина, царна юкъахь цхьаъ шиъ зуда йолуша, уьш цхьаъ а кӀелхьара ма валийта аьлла. Ткъа кхидӀа бисинчех дег, тайп, дин, Макка ма ю, хьоьжуш. ХӀун, муьлха, кхунца хьадеана долу эскар ду пайхамар омране хьоьжуш. ХӀун де, кортош дӀатаса кхеран. ЦӀийнах татол дӀадоладе кху Макки чохь. ХӀун до? ХӀоршам термер нах ма бац, термер хьал ма дац кхарна тӀаьхьа дан, 23 шо дӀа ма даьлла. 23 шо, я ма-дарра аьлча, 21 шо, хӀинца хӀокху дийнахь. 21 шо ма ду дӀадаьлларг, кхарна тӀехь и къизал, махках бахар, и байар, хьийзабар, и ша мел дерг. Ва юкъ хӀума бист кхаччалц, и эца а, йохка а, яло а, яхийта а, ша долу хӀуманах хадийна, массо а агӀор кхарна тӀехь мел хӀума лелийна, мел Ӏовжийна, мел хьийзийна, мел таӀзарехь бахкийна, и ша дерриге хӀара иштта атта дӀа доьрза йиш ма яцара, хьоьжуш бу пайхамарца хьадеана эскара, пайхамар омране, туьра тӀе куьг диллина. Вуьш бу хьоьжуш шайх хӀун до, шайн синош дӀадохуьйту, я цхьа агӀо хуьлу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна къинхетаме хилар, цуьнан гӀиллакхаш девзаш сатийсаман бу, амма хууш дац, хиндерг хӀун ду. Иштта пайхамар, вай дийцина хьаьжцӀа чу вахана араваьлча, цига дӀадолалу-кх къамел. ХӀинца тӀаккха кхидӀа хӀун ду? Пайхамар хотту, ас дерриге хьагулделла эзарнашкахь адамашка, иштта хилам хили дерриге чекх-м дели, кино-м чекхъели. ХӀинца тӀаккха хӀун аьлла хета шуна? ХӀун аьлла хета шуна? Мел цӀий Ӏаьнна кху юкъахь, мел хӀу лелла кху юкъахь? ХӀун аьлла хета шуна ша шайха? ХӀинца хӀун дийр ду аьлла хета шуна? Эскар гуш ду-кх шуна. Вай карахь буй хӀара берриге, толам хӀара дерриге, хастам бой, хьехам бой цигахь. Аллахьан бу хастам, ша цхьаъ волчу хӀара толам белла волчу олий. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ма-ярра Ӏакъидат, ша ма-ярра Ӏакъидат охьайилла боцца болчу хьехамехь. Ла илаха иллаллаху вахьдах, ша цхьаъ волчу, шеца кхин накъост воцуш, шен лол дан хьакъ волчу Аллахьан хастам барца, ла шарика лаху, шен цхьа а накъост воцуш, садакъа ваӀдах, ша йина йолу ваӀда кхочушйи Аллахь. ХӀун ваӀда яра Аллахь йинарг? Шу гӀур ма ду цу Макки чу. Кортош баьшна а долуш, кортош айбна а долуш, толамаца шу гӀур ма ду цу Макки чу, аьлла, Аллахь йина йолу ваӀда яра иза. Доггахь Ӏумаре са ца тохалуш йолу ваӀда. Собар де, гӀур ду вай цу Макки чу, Хьудайбиятехь. Пайхамар баьхна йолу. ГӀур ду вай, Дала шена ваӀда йина, гӀур ду вай. Ас хьоьга тахана гӀур ду ма ца аьлла, вай гӀур ду, собар де, баьхна йолу. Ӏумаре са ца тохалуш хилла долу. И ваӀда кхочушйи Аллахь вайна. Кхочушйи Аллахь и ваӀда, ва насара Ӏабдах, шен лайна гӀо а ди Аллахь. Шен элчанна гӀо а ди Аллахь. Ва хазамал ахьзаба, хьажалахь, муха боху пайхамар, тавхьид, Ӏакъидат пайхамар цу хьехам юкъахь муха ю. Масех могӀа бен боцуш болчу хьехам юкъахь. Ва хазамал ахьзаба вахьдах, ша цхьамма цу Аллахь эший и ерриге тобанаш. Ерриге эскар, и дерриге керстанийн тобанаш, кху дин шена дуьхьал лаьттина йолу, уьш эша хьамий, тахана шорта ницкъ ма бай вайгахь. Тахана вайгахь доккха эскар ду, тахана вай кара деа хӀара ца дилли, цхьа маӀар таса хӀума а шега пайхамар. Цхьа маӀар таса хӀума а шега ца дилли. Мелхо а, и ша дерриге деккъа цхьана Аллахье, тхо бахьана ду ур аттал ца эли. Ва хазамал ахьзаба, тобанаш эший цу Аллахьа муха, вахьдах, цо ша цхьамма, кхин цхьа а вацара цигахь. Кхин цхьа а со бахьана дуй, ас къахьийгира, да цхьа а цхьа ма ца хьегна. Аллахь ша цхьаммо эшийна и тобанаш. Аллахь ша цхьаммо белла и толам. Аллахь ша цхьаммо эший и керста вайна хьалха. Аллахь ша цхьаммо дина ду иза, кхин цхьа а вац. Кхин цхьа а бахьана дац, кхин цхьа а къахьегамаш, вай кечамаш, вай дан ма динера и деза къамелаш, и дерриге да дац. Ва хазамал ахьзаба вахьдах, тӀе чӀагӀдеш пайхамар. И тобанаш эший Аллахь ша цхьаммо, ша цхьаъ, кхин цхьа а вац кхузахь. Иштта тӀаккха шен цхьацца кхидӀа билгалдохий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла хета шуна? ХӀинца шух хӀун далур ду-м шуна гуш ду, амма хӀун дийр ду аьлла хета шуна? Наха олу, хьо уггаре лераме верг ма ву тхуна юкъахь. Вай гергарлонаш ма дай. Хьо къинтӀера волуш верг ма ву. Хьо Мухьаммад ма ву, тхо ма дац хьо. Хьо тхо ма вац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Изхабу антуму тулакъа», дӀадуьло, дӀадолу шен бӀаьргаш доьллар. Маьрша ду шу дерриге а. ТӀаманца тур айбина дуьхьал ваьлла воцург, кхидӀа мел верг маьрша ву шу. Де массарна къинтӀера ваьлла, цхьа а чӀирш, цхьа а хӀума, цхьа а цӀиш, цхьа а хӀума ца кегадо, цхьа а декхарш. Иштта дӀадерзадо вай меттигахь. ДӀадуьло дерриш а, маьрша ду шу олий. И 21 шо дац. И 21 шо. И Ӏазапе, и чолхе, и хала, и лазаме, и Ӏовжаме, и чевне, и цӀийлахь кечйина долу. И 21 шо пайхамара цу дерригенах бӀаьргаш къовлу. Цхьана секундашкахь, цхьана бӀаьрг нехар тохар хенахь. ДӀадуьло, маьрша ду шу дерриш а. Шайн гӀуллакх доцург аша ца лелийчхьана, маьрша ду шу дерриш а, дӀадуьло. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Церан кортош дӀатийса. Цуьнан шен бахьана дара. Церан. Уьш пайхамарна лийна нах бара, а пайхамарна лийна нахана царна догӀуш долу хьукм и дара, корта дӀатасар дара. Но царна юкъара масех юха дийна а висира. Цхьаъ Ӏусман валийра, шен вакхийна нена, вакхийна ваша лоруш верг. Вукхо кхин валийра, ши-кхоъ церах лахара дийна а витира, къинтӀера велира царна. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас дерриге и халла шераш, и дерриге бӀаьргаш къовлий, дӀалуьсту, дӀа тӀехволу цу дерригенаха, царна къинтӀера волий. Ац, тӀаккха и тобанашкахь, и халкъ, и адам, и къаьхьа де, цу юккъехь бӀаьрг кхета пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа лаххара, цхьа 50 шо лаххара даьлла пайхамаран и газанца. Цхьа гӀийла, хьоьжуш геннара бӀаьрг бетташ йолуш цхьа йоккха стаг. Йоккха стагах бӀаьрг кхета пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокхаьрца къамелехь, байӀаташ тӀе оьцуш, хӀинца ша долу адам пайхамаран нис цуьнан цхьаьна тӀедирзина ма дай. Кхуьнца беш, боцуш, керста беш, ша верриге а кхуьнан хьан тӀе оьхуш, ша йолу юьхь кхуьнан тӀе йирзина ю, а уьш ша баьӀнашкахь бац, эзарнашкахь бохуш. Эзарнашкахь бу, и тобанаш, дин тайпанаш ду, ийман дуьллуш, хьан тӀе оьхуш. Ас дерриге а, ас халкъ, ас чан, ас гӀов, ас дерриге а цу юкъахьа, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цхьана йоккха стагах бӀаьрг кхета, и ганза бу кхуьнан, цхьа лаххара, цхьа гергара барамехь дуьстича, цхьа 50 шо хьалха гина ю-кх цуьнан и тӀаьххьара. Пайхамар цунах бӀаьрг кхетар царний, «Умми, умми», олий, маьхьар царний тӀехьодду. «Сан нана, сан нана ма ю хӀара», олий. Хьалима СаӀдия. Пайхамар вакхийна йолу нана. Пайхамар вина нана а яцара, ша вакхийна нана. И гой, и дерриге а охьатосий, и берриге а хӀокхунна тӀе оьхуш дерг, и суна хӀинца цхьа а ма гуш дац аьлча санна, цига дӀа тӀехьодду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀера оба охьа а тосий, цу тӀе и охьа а хаа йой, мара юллий, иштта воьлху пайхамар, шен нана ма ю хӀара, олий. Хьалима бусулба ийман диллина хуьлу, важа Амина, пайхамар вина йолу нана, иза керста а йолуш яла ма еллера, цуьнан да, пайхамар да ма валлара. Иштта и дерриге хьал тӀехдолу, тӀаккха кхин цхьаъ волу-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вен веза ша олий. Ас дерригенна юкъахь цхьа стаг ша цхьаъ. Пайхамар хьаьжцӀан го боккхуш шен тӀаваф деш волуш ша, тӀехьа тӀаьхьа вогӀуш хаало пайхамаран иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хаа велча, пайхамар: «Фудалат вуй хьо?» — олу. «Ву ша». ТӀаккха: «ХӀун дуьйцуш вара хьо? ХӀинца хӀун дуьйцуш вара хьо? Хьайн дагахь хӀун дуьйцуш вара хьо?» — олий. «ХӀан, Дела хьехош вара ша». Пайхамар велаллой: «Дела хьехош вара хьо?» «Вара ша». ТӀаккха пайхамара накхана тӀе куьг тухий: «Делах кхерахь, Делах кхерахь, Ӏа тӀехьа», — олий. И пайхамар накхана тӀе шена куьг дилларца, и пайхамар велла, хӀинца хӀокху дерригенна юкъахь шех хир дерг ма хаьа пайхамарна. Цу ойланна ша вуй хаьа шех хир дерг. И дерриге доллушехьа, хӀинца оцу юккъахь и вен гӀерташ волу. Моццул чӀогӀа мостагӀалла хила дезара. Оццул мостагӀалла долуш волу иза, пайхамар иштта накхана тӀе куьг тухий, цуьнах пайхамар везар даг чу дуьжа-кх цуьнан. Иштта дӀаюхаволу иза цу шен ойланах. хилла. Цо и шен дийнал иттех саг гуш цо. Хьалха дийцина хӀу ду дела, иза Осман са иштта. Цаьрга масийтта юьйцина цигахь, Осман са ваьлла. Ӏумар ма дуй. Цунна юххе берш гуттар а и дойуш ма бу, уьш байта безаш бу. ТӀаккха хӀинца и ца вуьйш. ХӀинца и шен гӀош валах цунна иза нанас хӀоттийча, иштта элира. ХӀинца иза тӀевало, хӀинца цунна иза оццул иза, лелаш оццул пайхамар сий тӀе хьоьгуш волуш, и долуш. И боху, цигахь боху хӀинца цунна масал иза. МуьтӀахь ца хилар, не? МуьтӀахь ца хилар, да, цигахь. Цхьа сега, верал сова, иза динчу ван дезох хилар, и хилар цигахь хилий? Дела цхьаъ иза кхечу хилча. И хӀума, иштта вицина маьӀна, иза дика вен Дела цхьаъ хилар, цӀий цхьаъ да, и хӀумаш ду цигахь ду. Мухтар дика ван, и хьал цхьаъ, Дела цхьаъ ван. Коьртаниг хӀун ду цунах иштта, аса кхета. Шайн долу цхьаъ дине валавар цхьаъ, дине валавар бохуш дерг долуш ду. Ла вуьшта шайн долу гергарлонаш, и кӀелхьарваккха, вала некъ балахь, и кӀелхьара валийтар, и ерриге агӀонаш ю-кх. Ийман дилла, я ца вейта, шен гергара верг хуьлийла иза, я шен уьйр верг хуьлийла иза, кӀелхьарваккхина. Ӏикримата, цуьнан хӀусамнанас кӀелхьарваьккхина, оцу вай дийцинчохь дуьхьал летта ведда Ямане дӀавоьду, цуьнан хӀусамнанас ийман дуьллу, ткъа хӀусамнанас ийман дуьллий, Ямане тӀаьхьа а йоьдий, цо тешам а оьций, хьавала вай, пайхамар тӀе вала вай. И ша тешам белла цунна, хӀара бусулба ма яй, ша тешам белла цунна витар олий. ТӀаккха кхунна байӀат къобал а дой, я? Иштта кӀелхьарвой. Иштта кху масала шен хӀусамда хилар, и цхьаъ, и цӀий цхьаъ дар бохуш дерг, иза бухехь, иза кхаьрга массанхьа долуш дерг ду. Иштта хӀинца, цхьа хьалхара даьккхина масала, хӀокхо шен хӀусамда ву аьлла, кхунна шен хӀусамда туху, шен вакхийна ваша ву аьлла, и коьрта ду, и шен гергарлонаш ду, уьш хилла-кх царна юкъахь лардеш. ХӀинца Ӏаббасо динарг а вай дийцар юкъахь муха дара? Абу Суфьянца хилар цунах шен къомана а самукъадаккха цо. ХӀинца хӀорш цо пайхамар деца бац цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шегара деш ду иза. ХӀара эскар хӀоккхул, и моццул дов ду шайна юкъахь. Къурайши тайпаний, пайхамарна юкъахь моццул дов ду, кхечу мо, хӀинца хӀокху эскар царна чу вогӀуш волу кхо Макка хьаькхина дӀайоккхур ма ю кхо. ТӀаккха и ша шен къамеле ладоьгӀна кхеташ верг мукъана, и схьавеана, хӀокху тӀевеана пайхамарна машаран куьг кховдийча кӀелхьарбевр бара уьш аьлла, уьш кӀелхьарбахар ю хӀокхунна Ӏалашо. Иза хӀокхунна деккъа цхьа гергара стаггий, я цхьа Абу Суфьяний вац коьрта, Абу Суфьяний воьдуш ма вацара, Къурайши тайпана воьдуш ву. Иза Къурайши тайпана воьдуш волчу новкъахь тӀенисвеллера Абу Суфьян. Цундела и шен къомах болу нах, уьш хӀунда хӀаллакьхуьлуьйту, уьш хӀунда болуьйту, уьш шацулли кӀелхьарбаха агӀо хир бацара теша, шен къамеле ладоьгӀна, я хьехаре ладоьгӀна, цхьаъ вагӀахь, я хьавеанарг гӀуллакх дара, ийман диллина, я аьлча, пайхамар тӀевеана уьш кӀелхьарбевлча аьлла ю-кх Ӏалашо, вуьшта аьлча, ша бухера болу, коьрта болу кхетамца коьрта долу гӀуллакх, и тахана болу вай кхетам вегге хьакха дӀаваккха веза, вегге вийна дӀаваккха веза бохуш болу кхетам, и ца хилла-кх. И пайхамаре ца хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цуьнан асхьабашна юкъахь ца лелла иза. МостагӀа юхатохар бу жихӀадан Ӏалашо, амма мостагӀа и керста ма вай, берриге вийна хьаькхина дӀаваккха аьлла. И коьрта йолу Ӏалашо яц, цу тӀаман Ӏалашо яц и коьрта. ХӀунда аьлча иштта хилча-м керстанаш цуьллий хьаькхина берриш дӀа а баьхна, вай дӀапаргӀат деха вай аьлла, аьттонаш ма бара цуьнан хӀинца хӀокху маттачохь. И доцург кхул хьалха ма нисделлера. ХӀара аьтто карабалале хьалха, догӀу ТӀоифе воьдучу хенахь, ТӀоифе вахана хьавогӀучу хенахь, цара тӀулгаш диттина цӀийх вуьзна ша хьавогӀуш воллушехьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа шена лаьмнаш тӀе хӀоттийна малайк даийтича, тӀетӀа бай хӀара ши лам, шин лома юкъахь йолу ТӀоиф. Бара ТӀоифехь нах кхин бан а бац. ХӀокху шин ломах цхьа лам бай вай, тӀетӀа там. Я муха лаьа хьуна, муха хӀаллак бан лаьа хьуна, хӀун де вай кхана аьлча, Пайхамар Деле доьхуш ву, я АллахӀ, ма бе уьш хӀаллак. А хӀунда керста боьха нах бац уьш, кхин тӀе хӀинца хьо цӀийх вуьзина. Цара хьуна даийтуш долу цӀий, цара хьан цӀийх вузар. ХӀинца и цӀий хьуна тӀера хьо цӀана а валаза, цӀий саца а сацаза, вац хьо. А Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ойла муха ю? Церан тӀаьхьенашкахь цхьаъ мукъана бусалба дин тӀе оьцуш вала там бара. Церан тӀаьхьенашкахь цхьаъ вала там бара бусалба дин тӀе оьцуш. И дара ша бусалба дин, пайхамар къинхетам, пайхамар деана долу дин, тӀаккха и деккъа, и цхьа пайхамар ву иза аьлла, цу пайхамаре хьежам хилла ца Ӏаш, и ша долу и лазам, и Ӏовжабар, и ша дерг шайна тӀехула чекхдаьлла болу асхьабийн болу кхетамаш иштта хилла-кх. И ма хуьллу, окху цхьанне оьгӀазло хьаллеттехьа, вукхунна хьекъал кхочуш хилла-кх, собар де, ца до иза, ала, я тухург юхатуха, сацош верг сацо, ваккхалуш верг кӀелхьарваккха, церан кхиболчеран а хилла-кх цу хьокъехь болу лаам, церан кхетамаш. Иштта балахьа, ахьа, до хьайн ларво дезаш дозанаш тӀекхаьчча хӀума ларам дийр ду, бӀаьргаш къовлур ду. Меттигаш, масала, дуккха а ю-кх вайн. Ибн Салул, кӀант Ӏабдулла муха дира шен дена дуьхьал а вахана, ког-м боккхур бац. Иштта дан дезачигахь. Амма жима аьтто болчигахь тӀаккха хьан озавар. ХӀара сан гергара стаг ву, хӀара сан тайпана стаг ву. Декъа тергах ла ца Ӏаш, Ӏаббас муха боху? Сан тайпана стаг, тхан стаг вара хӀара, хьан витахь хӀара? Ӏаббас муха боху? Иштта хилла-кх шайн гергарлоша, и озо йиш йолчехь. Масала, хӀинца иштта нийса кхета иза, иштта меттигехь хӀинца. ХӀинца вай хӀинца иштта цхьа цунна дуьйцуш хилча, сан дагадогӀу. Я, иштта иза, да, калбойлаш, ма бу, ас кхета бу хьан боху. Иштта сан дагадогӀу, иштта, хӀинца кхо агӀор а ду иза. Цхьа аттарш ца яйтар. И хӀума юкъа догӀу цигахь хӀинца, цигахь инкар ма ца йина, иза хӀо тайпана са бу сан барне цара. Мишта а вац, кхетий со боху. Иштта массанхьа цхьа итташ еш ма хьай цигахь цхьа йистехь, кхо цхьа хӀой тхай йистехь хӀокхар ю. ТӀаккха шен чуьра хуьлийла иза, тайпана хуьлийла иза, махках хуьлийла иза, сабар де. И тӀе хӀума тӀе юкъа догӀу. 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 ЧӀогӀа далил цунна догӀу кхийдацара Билала аьллачу хенахь Абу Суфьяна. Кхин чӀогӀа далил. ТӀаккха и тӀа баъа цу вагӀора, и тӀаккха хӀинца иштта. Хьадиса а вай цу вай, чур дала, тӀаккха хӀинца и даъват деш, кхеташ, ца агӀо тӀаккха. وأنذر аят ду, пайхамар, Аллаха пайхамаре дина долу омра. وأنذر عشيرتك الأقربين. Дуьххьара омра дечу хенахь, хьайн уггар уллерачарна кхерам таса а цу тӀера дӀадолийла. ТӀаккха тӀаьххьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цига, бусулба динан тобанашкахь хьан чу оьхуш бу, тӀелоцуш бу. Аллаха Къуръан чохь ма дийццара цунах: «إذا جاء نصر الله والفتح». ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. АллахӀан толам беана и Макка яьккхича, хьуна гуш и нах тобанашкахь бусулба дине чу оьхуш, бусулба дин тӀелоцуш. Иштта хӀинца дине вогӀушехь, масала, Хьамза муха вара, дуьххьара динаца кхин башха гӀуллакх долуш ма ца диллинера цо ийман, пайхамар девашо. Деккъа шен оьгӀазлон. Шуьш яздина аьлли? Рабия, а къекъал вай? А? ТӀаккха и дин тӀехь кхин дӀачӀагӀвала, цунна марзо кхета цхьа бахьанаш я цхьа хӀума деза-кх. Иштта Хьамза дуьххьара шен вешин кӀантана Абу ЖахӀло чӀогӀа цуьнан юьхьӀаьржа хиттийра хьуна иза, цо цуьнан юьхь тӀехь мел дерг охьадаккхий хьуна аьлла, шен хӀусамнанас аьлча ара иккхина вара-кх Хьамза. Ма чӀогӀа оцу КаӀбан хьалха нахана юккъехь хьан вешин кӀантана тӀехь къаьхьа делий, цо ца дуьйцуш хӀума ца дитий, Абу ЖахӀло хьан вешин кӀантана аьлча. Ара иккхина Хьамза цхьа вахана чохь вацара хуьлучу хенахь, тӀаккха чу веача, и хьал гина йолу кхуьнан хӀусамнанас олу, цо ала а ца олуш, дийца а ца дуьйцуш хӀума ца дитий хьуна нахана юккъехь КаӀбан хьалха хьан вешин кӀантана, аса Абу ЖахӀлас олий. Ара оьккхий, оцу шен авторитетаца, шен гонда, шен накъосташца, оцу дерриге, оцу юккъехь, оцу оьгӀазваханца хьаллетта вогӀуш волу Хьамза лерга хӀума тухий Ӏункар оьккхуьйту Абу ЖахӀла, и шен доккха дегӀаца, шен боккха кортаца, тӀара тухий корта батӀа а беш, тӀара тухий корта батӀа а беш, онда корта бай, боккха корта цуьнан. Хьо Мухьаммаде ца ала гӀерташ ву, со цуьнан дин тӀехь хьаолуш аьлла. ХӀинца до муха хуьлу, ас боху хьуна иза соьца къастаде-м аьлча. И боху Хьамзас. Хьо Мухьаммаде хӀун ала гӀерташ ву, со цуьнан дин тӀехь хьаолуш аьлла. Хьо муьйчу ву цуьнан дин тӀехь, хӀума вац цуьнан дин тӀехь. ХӀара вон вац. ХӀара я хӀинца динца бала болуш а вац. ХӀара деккъа принцип вон олий цунах. Со ву-кх цуьнан дин тӀехь хӀинца, хьо стаг валахь, соьца къастаде-м боху цо. Яхьъя ваьлла, яхьъя ваьлла. Хьо стаг валахь, хӀинца соьца къастаде, со ву-кх цу Мухьаммадан дин тӀехь олий, тухий Ӏункар. Абу ЖахӀло шен гондахь болу шен накъосташка хьан тӀелаш ца Ӏа, хӀусамаллаш. ХӀинца дов мича кхевдина ду, дов мичахь ду, кхечу ма вай Абу ЖахӀл, хьан тӀелаш. Олий, цхьа хӀума верриге, цхьа хӀума ца луш санна, тап олий, дӀатоьй, дӀасаволу Абу ЖахӀла шен чу воьду. Цул тӀаьхьа ийман чӀагӀло-кх цуьнан даг чохь. Ас шен аьлла, кху багара иккхина цуьнан дешнаш гуттар а шен важа оьгӀазвахийта гӀерташ. ТӀаккха хӀинца аьллехь, хӀан, вацара со цуьнан дин тӀехь, забар йора ас, сан оьгӀазваханчохь бахара ас, и дешнаш тӀаккха иштта ас ца кхуьйсу уьш. И шен чекхвала, дӀавуьсу иза, тӀаккха кхидӀа и дин тӀехь чӀагӀло иштта дӀа вуьсу-кх иза. ХӀинца Абу Суфьянара иштта хӀинца дине баьхкина ма бай кхеран, муха дог-ойланаш хийцала а сахьт доцуш. ТӀаккха уьш церан дог-ойланаш тӀекӀаеш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Адам, Адам, хӀокху, Султан. Иштта церан дог-ойланаш тӀечӀагӀъеш, пайхамара хӀинца карабеана бахам, цӀаца дерригенца совгӀаташ дӀасалуш, даккхий бахамаш дӀасалуш, уьш цу дин тӀехь чӀагӀбан бахьана леладо-кх. Абу Суфьянан 100 эмкал, ва цуьнан кӀант тӀаккха, ва сан кӀант а ма ву тӀаккха, Абу Суфьян, МуӀавият, МуӀавиятна 100 эмкал, ва дена 100 эмкал, кӀантана 100 эмкал. ТӀаккха хӀара дерриге сурт гуш ма бай догахь ансарш. ТӀаккха вайца хьалхара ма-аллара, ванах хӀинца пайхамар хӀун до техьа? Вай кхуза охьакхуьссу техьа? Шен мохк хьа ма кхаьчний хӀинца, мохк маьрша а баьккхина, хӀинца вайца дӀавогӀий техьа? Я вай ваьш юха даха деза техьа бохуш, ойланашкахь болу ансарш кхин а тӀе хӀорш а тур даьккхина, баьхкина болу шайн дагахь. Хьан чу боху шайн СаӀду, ансарех ма варий СаӀд, церан эла ма варий СаӀду, муха элира Абу Суфьян, тахана къурайши тайпа сийсаз доккху де ду, тахана цӀий Ӏано де ду бохуш, хӀорш ирбелла хьабаьхкина ма бу, тахана-м чан тосуьйту вай кхаьрга аьлла. А пайхамар массарна къинтӀера вуьйлуш ву, къинтӀера вуьйлар суна, и ша дерг тӀехдаьллачул тӀаьхьа, хӀинца тӀе совгӀаташ дӀасадоькъуш ву. Ахьан уггар воккха доьху лаьттина кхарна дуьхьал лаьттина волу, вукху агӀор лаьттина волу генерал Абу Суфьян, 100 эмкал, цхьаъ яц, шиъ яц, 10 яц, 100 эмкал дӀалуш ю. Ва муха 100 эмкал дӀа? ТӀаккха вукхо, сан кӀанта ма ву, кхин хьан кӀантана МуӀавиятна 100 эмкал дӀалуш ю. ТӀаккха маттехула долу-кх адам хиларх тера, ансарши цхьаболчеран маттехула вонах, вай туьреш-м къурайши цӀийнах дакъаделла дац, а пайхамар-м царна совгӀаташ дӀасадоькъуш ма ву, олий. Дешнаш лелха-кх багара. ТӀаккха и къамел доьдий, хьовзий, и пайхамарх дӀакхета, и пайхамарна чӀогӀа дагахь хета. Пайхамара хьакхойкху СаӀд, церан элех волу. СаӀде хьакхойкхий, иштта-иштта къамел кхаьчна шега. Бакъ дуй иза? СаӀдо олу: тхуна юкъара мелла хьекъал ца кхочучара дан дина иштта къамел, диний-м хаьа шена, Дала-м даьлла иштта дешнаш, олу. Дика ду, хьекъал ца кхочучара-м динера хӀара, говза жоп луш ву, кхуьлла говза волчун, шелла говза волчун тӀе ма нисвелли хӀинца, пайхамар ма ву кхуьлла говза волу. ТӀаккха пайхамар олу дуьхьал: шуна юкъара хьекъал ца кхочучара-м динера и къамел, а хьо мича юкъахь ву тӀаккха, хӀай СаӀд, олий, хӀара эла ву церан. Хьо мича юкъахь ву, хьо тӀетовш ду и къамел, я хӀун аьлла хета хьуна цу къамелах, олий. СаӀдо олу тӀаккха. ХӀинца иштта хаттар мер кӀел хӀоттаделлехь, шен дерг дӀа ца аьлча ма ца волий, СаӀдо олу: сайн къомах цхьа стаг вац со тӀаккха, олий. Суна хетта йолу ойла ю-кх, дагеана йолу ойла ю-кх, сайн къомах цхьа стаг, цу къомах ма вай со, цу нех ма вай со, церан цӀий ма дай суна чухула лелаш дерг а, олий. Пайхамар тӀехь хьагулбе ансарш. Ансар бен цхьа а ма валаве шена, берриге ансарш хьагулбе. Ансар воцург цхьа а ма валаве кху чу, олий, берриге ансарш. СаӀдо дӀа мохь тухий, дехьа-сехьара берриге ансарш схьагулбо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам беш, хӀутту царна тӀаккха, Далла хастам бой, салават дуьллий. Пайхамар кхойкху: «يا معشر الأنصار, хӀай ансарш, ألم آتكم ضلالا فهداكم الله». Со шу тилла а долуш, шу харцонна тӀехь а долуш, шу цу керстаналле боьхаллехь а долуш ца веанера шуна тӀе, тӀаккха АллахӀа шу соьгахула нисса а деш, ислам нуьре дохуш шу. «وعالة فأغناكم الله», шу цхьа къе долуш, АллахӀа соьгахула хьал ца делира шуна. «وأعداء فألف الله بين قلوبكم». ГӀовшийн мостагӀий долуш Ӏаш дацара шу, Овс-Хазраджи тайпа гӀовшах леташ Ӏаш дацара шу, соьгахула АллахӀа шу дег юкъаметтигаш цхьаьна ца туьйхира, цхьа вежарий дина дӀа ца хӀиттийра шу? «قالوا بلى». Цара элира: «Бакъ ду дерриге а». ТӀаккха элчано юха а олу: «ألا تجيبون يا معشر الأنصار؟ ХӀай ансарш, жоп ца ло аша суна?» Юха кхайкхар до: «Жоп ца ло аша суна, аса бохуш долчунна?» Ансарш олу: «وما نقول يا رسول الله وبماذا نجيبك؟» Оха хӀун ала хьоьга, оха хӀун жоп ло хьуна, Делан элча? ХӀун аьлча нийса хир ду, хӀун ала деза, тхуна-м ца хаьа, олий, холчу хӀоттийна. «المن لله ورسوله». قال: «والله لو شئتم», элчано олу тӀаккха, «والله لو شئتم», чӀагӀо еш, «والله, шайна лиъча-м, لقلتم, аша эр а дара, فصدقتم, шу бакъ луьйр дара. Аша олуш дерг, бакъдерг дуьйцур дара аша. وصدقتم, аша бохучу хӀумангахь шу бакъ а дийр дара». ХӀан, аьппаш буьтту шуна цхьаммо эр а дац, шу бакъ дийр долуш нах ду шу, шаьш дуьйцург бакъдерг дуьйцур долуш ду шу. «جئتنا طريدا فآويناك». Аша аьлча шу ала ду, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца ас шуна иштта соьгахула шу нис ца дира, соьгахула шуна хьал ца делира, соьгахула шу вежаралла тӀе ца чӀагӀдира. боху элчано, шегара царна баьлла пайда буьйцуш бу. ТӀаккха элчанна цаьргара ца баьллера пайда? Баьллера. Вайша цхьа вистхуьлуш ма, жоп ца ло аш шена, бах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн дерг схьа ца олу аш бохуш санна, бах. ТӀаккха тхуна цхьа хӀун нийса хир ду ма цхьа, элчан хьалха а хӀиттина, муьлх-муьлхха а хетта-хетта къамел деш ма бац. ТӀаккха ца хаьа тхуна оха хӀун ала деза, муха жоп ло хьуна, хӀай Делан элча, аьлча, элчано бах тӀаккха: аш шайна лиъча аш эр-м дара, аш бохуш дерг харц а хир дацара, бакъ хир дара аш бохуш дерг, харц хир дацара. Шу аш бохучу хӀуманна тӀехь дӀадолу гӀуллакх доцург дуьйцу аш, шуьга цхьаммо ала йиш йоцуш долу къамел хир дара иза. ХӀун дара и къамел? Аш ала йиш йоцуш дерг: «جئتنا طريدا فآويناك». Хьо эккха а вина ма веанера, оха тӀе ца ийцира хьо ала шу а ма ду суна. Аш аьлча и бакъ а дара, шу харц луьйш ду цхьанне ала йиш йоцуш дерг а дара иза. Шайна лиъча аш эр-м дара иза. «وعائلا فآسيناك». Хьо ма вара хьоьца хьалха веана, оха тӀе а эцна тхайна цхьаьна мара ма къевллира хьо. «وخائفا فأمناك». Кхоьруш веана, хӀинца тӀаккха воь бохуш, Абу Бакар цӀа хьалха оьхуш, юха тӀехьа волуш, шаьш бина болу некъ бицбелла шуна? Хьо оццул кхерамехь волу, хьуна дерриге кхерамазалла ларъеш хьуна дӀахӀиттина, чекх ца девллера тхо хьо ларвеш, тхай доьзал санна хьо ларвеш, хьуна тӀе куьг дӀадахьарх, хьо кӀелхьарвохуш ца Ӏийнера тхо? «ومخذولا فنصرناك», эшна волуш, ваха ма веанера хьо тхуна тӀе, оха хьуна гӀо ма дира аьлла, ала дан ма дара шу, аш аьлча, шу харц а хир ма дацара цу аш деш долчу къамелехь. И бакъ долу къамел ма ду иза. Шен дерг ша элчано дӀааьлча, хӀинца шу ма ду дуьхьал ала. Ца олу аш дуьхьал хӀума аьлла, цара ца аьлча, тӀаккха и цара ала йиш йолуш дерг ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна дӀаолуш. ХӀара, хӀара, хӀара шу ала дан ма ду. Аш аьлча и бакъ дерг а ма ду, шу харц хир ма дацара, шу цхьаммо харц дийр ма дацара цу къамелехь аьлла. «فقالوا المن لله ورسوله», тӀехбеттам Аллахьан, цуьнан элчан муха олий. فقال, элчано олу: «أوجدتم في نفوسكم يا معشر الأنصار في لعاعة من الدنيا تألفت بها قوما أسلموا». Дага хӀума деана шуна, и дуьненан цхьа пайда боцу хӀуманна хьокъехь, ас и елла йолу пайда боцу хӀума дуьненан хӀуманна хьокъехь, дага хӀума деана шуна, хӀай ансараш, ша церан дегнаш, шица дине баьхкина болчу нехан дегнаш тӀечӀагӀдан, уьш динехь чӀагӀбархьама, уьш тӀекӀабеш, ша царна елла йолу дуьненан хӀуманна хьокъехь дага хӀума даьхкина шуна, дага хӀума деана шуна, хӀай ансараш, олу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ووكلتكم إلى ما قسم الله لكم من الإسلام». Ткъа ас шу дита ма дитинера, Аллахь шуна делла долу исламаца дитина ма дара ша шу. Ша шуна Аллахь шуна делла долу исламаца дитина дара шуна ца луш. Шуна и кхачо йолуш ду, шуна и ислам тоьар долуш, вуьшта аьлча, шу гӀарчӀал дӀачӀагӀделла ду цу исламехь. И шуна новкъарло йийр яц, шуна ма ца яларо аш, шу динах доха хӀума дац кхузахь аьлла, цу дине дехкина ма дитинера ша шу. И шуна сийлалла ма ю, аьлла гӀерта, шу динехь, шу ийманехь чӀогӀа ваха долун дела ма дитинера ша, цундела ма ца еллера ша шуна хӀума. Вуьшта аьлча, шу сайнаш ду аьлла, до нехачарна луш варий сом? Ахь ца гӀулла, иштта меттехь, и луш дерг я деш дерг а, хьайн уллера верг, и хьайниг ву, и кхетар ву олий, иза Ӏадуьйти до, тӀевеанчун, хьашан я цхьа хийрачун ца до, и хӀума ма дара ша динарг, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «أفلا ترضون يا معشر الأنصار أن يذهب الناس إلى رحالهم بالشاة والبعير وتذهبون برسول الله إلى رحالكم». Реза дац шу, хӀай ансарш, пайхамар боху, реза дац шу, хӀай ансарш, нах а шайн устагӀ, бежан эцна, эмкал эцна дӀагӀур бу, а шу Делан элча а эцна дӀагӀур дац кхузара? Цу ма реза дац шу, хӀай ансарш, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай, хӀара дуьненан хӀума, нах, и хӀинца дине баьхкинарш, уьш тӀечӀагӀбеш ша царна елла йолуш, цу дуьненан хӀуманна хьокъехь дага хӀума деана шуна, ша шуьгахь ийман, дин а чӀогӀа ваха ду аьлла, шу шех кхетар ду аьлла, шу шена уллернаш ду аьлла, ца еллера ша шуна, до нахана еллера ша. Ай нах а, хӀокхахь, масала, вай доькъуш хилча, карадеана хӀума вай доькъуш хилча, хӀокхахь нах а устагӀий, эмкалш эцна дӀагӀур бу, а шу Делан элча а эцна дӀагӀур ду-кх, цуьнан реза дац шу. Дала шайна делла долуш цу ма реза дац шу, Дала шайна бина болчу аса къастаман реза дац шу. Шуна эмкаллий, устагӀий деза элчанал а хьалха. Шайн доцчарна эмкал устагӀа бен ца кхочу, а шуна Делан элча муха кхочу шуьга? Иза а эцна, шайн цӀа гӀур дац шу, и ца тоьу шуна, олу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فوالذي نفسي بيده, сан дегӀ шен карахь долчунца дуй ма бу ша. لو أن الناس سلكوا شعبا وسلكت الأنصار شعبا لسلكت شعب الأنصار. Дерриге адамо цхьа некъ лаьцчахь, ансарша кхин некъ лаьцча, ас и ансарша лаьцна болу некъ лоцур ма бара, чӀагӀо йо элчано. ولولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار. ХӀижрат ца хиллехьара, ансаршах стаг хила гӀоьртур ма вара ша, ансаршах хир ма вара ша. И хӀижрат, мухӀажиршийн дарж кхин а лакхара дара, церах ша ца хиллехьара, хӀинца ша хир верг ансаршах ма вара. Оццул еза меттиг ма яра шу. اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار. Я АллахӀ, къинхетам бе ахь ансарех, ансарийн доьзалех, وأبناء أبناء الأنصار, ансарийн доьзалийн доьзалех къинхетам бе ахь, олий элчано доӀа дой. فبكى القوم حتى أخضلوا لحاهم, шайн ерриге мажош тӀаделлалц боьлху берриге асхьабаш, ансараш пайхамарна хьалха. وقالوا رضينا بالله ربا ورسوله قسما ثم انصرف. Цул тӀаьхьа ансараш олу: АллахӀ тхайн Дела хилийта, элчано декъна долчу хӀуманна тхо чӀогӀа реза ду хьуна, хӀай Делан элча, олий. И цакхетам, и хӀума нисделлера шайн дег чохь, и ойла еанера, делахь тхо кхетта хьуна, тхо чӀогӀа реза ду хьуна, ас дерригенна. АллахӀ тхайн Дела хилийта, цунна дино билгалдаьккхинчу хӀуманна, ткъа элчано хӀара иштта декъний доцчарна устагӀ, эмкал елла, тхуна АллахӀан элча велли, тхо чӀогӀа реза ду цу хӀуманна, олий. Иштта дӀакхетий, цу дозаллица дӀабоьлху ансараш, верриге а кхийолу тобанаш, дине баьхкинарш шайн дуьненан бахамца цунах баккхийбечу меттехьа, ансарша АллахӀан элчанца баккхийбеш дӀабоьлху. Верриге шен устагӀ ерг, шен эмкал ерг тӀаьхьатесна дӀавоьдучу меттехьа, ансарша АллахӀан элча а ойбе дӀабоьлху. ЧӀогӀа дика кхеташ цу хӀуманна мах хууш а хуьлу. ХӀоккхахь и ца хууш а ца хуьлу, уьш хӀоккхахь даьлла долу дешнаш а делахь, ша хӀоьттина долчу хьолах нийса ца кхетий, дагаян йиш йолуш йолу ойла хуьлу-кх царна дагеанарг, хӀокху тхо хӀокхерах леташ Ӏаш ду, а муха ша долу совгӀаташ бӀаьннашкахь эмкалш кхарна дӀасайоькъуш ю олий, нисло-кх церан дагайогӀуш йолу ойла. Ткъа пайхамар и нийса шен метте охьадиллича, согхула иштта, иштта пайдаш ца хилла шуна, хилла, ткъа хьаалийна шайн дерг, ладоьгӀу пайхамар, цара хӀума ца аьлча, пайхамарца болу церан лакхара ларам, цуьнца долу церан гӀиллакх дара иза. Цара хӀума шайн ала доллушехь ца аьлча, и церан ала дерг пайхамар ша хьаолу. Хьо иштта, иштта волуш тӀеэцна вацара оха, хьо иштта, иштта волуш хьоьга хьаьвсина дацара тхо, хьо иштта, иштта, хьо кӀелхьара ца ваьккхинера оха, ала дан ма ду шу, схьаала. Шу бакъ мала хир дара аша иштта аьлча, олий. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхетий, тхо чӀогӀа реза ду хьуна, хӀай Делан элча. Тхо ахь бина болчу тхайна бекъаманна, ахь тхайна декъна долчу хӀуманна тхо реза ду хьуна. Уьш реза хила а хуьлу. Уьш реза хила а хуьлу, цу реза хиларца чӀогӀа чекх а бовлу. Анас ма-аллара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна Мадинат чу вогӀучу хенахь, ша долу хӀума цу Мадинат чохь шайна нуьре динера цо. Мадинат пайхамар дуьххьара ког боккхучу хенахь, и Мадинат ерриге тхуна серлаьккхинера цо. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхина окъи лаьтта гӀурчу хенахь, لقد أظلمت كل شيء, дерриге хӀума бодане хӀоьттира тхуна. Дерриге бода тӀебеара тхуна элча оха, лаьттах воьлча, и Мадинат чуьра тхуна дӀаваьлча. Элча дӀа а воьллина, уьш юха богӀучу хенахь, ФатӀимат хотту-кх цу Анасе. Элча дӀа а воьллина, цунна тӀе латта хьаькхна схьабогӀуш: «Муха элчан тӀе латта хьакха делли шуьга, хӀай Анас?» — олий. «Цунна тӀе латта хьакха делли шуьга, муха хьаькхи аша цунна тӀе латта? Лаьттах а воьллина, цунна тӀе латта хьаькхна хьадогӀуш ду шу», — олий. «Муха дан делли шуьга иза?» — олий. Анас дӀа Ӏана воьду, воьлхуш. ХӀун де? Хила элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхинчу хенахь царна тӀебеана болу бода, Ӏумар тур-баттар даьккхина, ша хӀун леладо ца хууш. Ӏусман мотт сецна, Ӏали когаш лехна, Ӏумар боккъала а и иштта дуй хиъначул тӀаьхьа когаш лехна охьахаа адам хьере хилла, цхьа Абу-Бакар АллахӀ ларварца бен, Абу-Бакар цу тӀехь сацар бен, кхин цхьа а ца вуьйш, верриге воьхна хьевш. Оццул мехала вара царна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьненан хӀума оьшуш дацара церан, иштта хӀоьттина долчу хьолаца ша дагаиккхина йолу, муьлхха адамна эккха йиш йолу ойла яра царна цига дагаиккхинарг. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна цунах дерг билгалдаьккхича, муха реза хир бацара, дозаллица бара мелхо. Дозаллица бара АллахӀа шайна декъна долчу хӀумаца. Нахана эмкал устагӀ лучехьа тхуна Делан элча велла. Наха и тобанаш шайн эмкал лаьллина, устагӀ лаьллина, бежан лаьллина дӀадоьдучехьа, хӀорш цхьа ансарш бу Делан элча а айбина дӀагӀур берш. Делан элча юккъе а хӀоттийна, и хьалха а ваьккхина дӀагӀур берш. И лаьтта гӀуллур берш, кхидӀа цуьнца бехар берш, валлалц цуьнан чекхбевр берш ансарш бу. Кхин хӀун дозалла хила дезара? Шен мохк схьабаьккхича, шен мохк схьабаьккхина, цигахь толам баьккхина, хӀинца саца цига шена луург дан аьтту боллушехь пайхамар, тӀаккха, хӀан-хӀа, шуьца барт иштта бина ма бац. Шуьца барт иштта бина бац, дахар шуьца ду, валар шуьца ду. Шуьца чекхдер ду дерриге аьлла, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца оьшу ша араваьккхина йолчу Макки чуьра хӀун толам баьккхинехьа, юха вахана Макки чу охьа ца хуу. Со тӀе а эцна, соьга хьажа а хьаьжина, суна гӀо дина, суна дерриге дӀахӀиттина хилла болу ансарша, цаьрца ву со. Ӏадика йойла шу, Макки охӀлу, аьлла, пайхамар Маккин букъ берзабой дӀавоьду, оццул шена езаш хилла йолчу Макки чуьра букъ берзабой ансаршца юханехьа Макки чу дӀавоьду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.